ኦኬ ሰላም የተወደዳችሁ እንኳን ወደ ቢትኮይን ኢትዮጵያ ተመልሳችሁ በደህና መጣችሁ። Can you hear me everybody? እንዴት ናችሁ? ላይቭ ቻቱን እያየሁት ነው። ጥያቄዎቻችሁ እንዳለን መልሳለን። We will be checking out what's going to be going on in the markets. እንዴት ዋላችሁ? እንዴት ከረማችሁ? everybody እንዴት ናችሁ? Let me just share my screen. Just give me one moment. Here we go. So እንዴት ናችሁ everybody? How is everybody doing? እንዴት ከርማችኋል everybody? ትናንትና አፕዴት ቪዲዮ ለቅቄላችሁ ነበረ። So we have been pumping አይደለም? ለመናገር we have been pumping. It looks like we have reclaimed this anchored VWAP from the high for the candle line ያለ ነውና reclaim ያደረግነው ይመስላል. Some kind of bullish structure forming here. Point of control on alphanol. So the question is this going to be a fake out? Something similar before going down. So now we're doing this, the reverse. Are we going to do this? Waste? Is it going to be a different one? Is this going to be hold? Is this level here going to hold? Pullback again. Pumping into the US session is not a good thing. The US session ስንሄድ ፓምፕ እያደረገ መሄዳችን ጥሩ አይደለም። Let me check out the chat. ሄና አለ፣ ከረማ ያለ፣ አስቻለው፣ አዋሌ እንዴት ናችሁ? ኑር አዲስ፣ ተክለ ሚካኤል፣ መሳይ አለ፣ ኢትዮ ኬኤስቲ የዛሬ ሲፒአይ ዴታ ኤፌክስ are you being ጁሊና ሃንድ ሰላም አስቻለው እንዴት ነህ? ሰላም ነው ወይ? እግዚአብሔር ይመስገን ደህና ነኝ። ተክለ ሚካኤል ሰላም ብራዘር፣ ሰላም እንዴት ናችሁ? Can you hear me? በደንብ ይሰማችኋል አይደለ? ባክግራውንድ ሚውዚኩ I hope it's not disturbing ከኋላ I hope it's the right amount. If it's disturbing ቀንሶ ትንሽ በሉኝ. I will do that. So we have the CPI data. ምድረው ኤክስፔክቴሽናችን አሁኑኑ ገብተን በደንብ እንመልከተው። So expectation 3.5 ነው. No, the previous is 3.5 last ወር የወጣው በጣም አሪፍ የነበረው ከ4.2 ኤክስፔክቴሽን 32 ነው እስከ 3.8 ኤክስፔክቴሽን ከፎርካስቱ 3.5 በጣም ሎወር ቡሊሽ ነበር ለማርኬቶች ትዝ የሚላችሁ ከሆነ የሜዩ ሪድ ነበር በጣም ሃይ ሆኖ ቤሪሽ ሆኖ ለማርኬቶቹ የዛሬው ኤክስፔክቴሽን 3.4 ላይ ይገኛል። እኔ ግን ከ3.4 በላይ የሚመጣ ይመስለኛል የሆነን ለመናገር ማርኬትስ አር ፓምፒንግ በአሁኑ ሰዓት ላይ የሆነቱን እናውራ ከተባለ it depends አሁን ይህ ፌክ አውት ነው የሚሆነው አይሆንም በ28 ደቂቃ ውስጥ እውነቱን የምናይ ይሆናል። ብሬክ ኢቭን ላይ ነው ያለው እንትናችን ለሾርት ትሬድ የወሰድነው እዚህ አካባቢ ላይ ቢትኮይንን so we still have some ways to go 2% ፓምፕ ማድረግ ይኖርብናል ብሬክ ኢቭን ለመውጣት ከዚህ ትሬድ ማለት ነው። የሚፈጠረውን አብረን የምንመለከት ይሆናል። እኔ ግን ዋነኛው ምክንያት ይህ የሲፒአይ ዴታ መጥፎ ነው ለማርኬቶች የሚወጣው ብዬ የማስብበት ዋነኛው ምክንያት is because of US oilን ብትመለከቱት እንዴት ኢንፍሉዌንስ እንደሚያደርግ በደንብ ማየት ትችላላችሁ ማርኬቶቹ ላይና let me just open another chart. I guess yeah, this one is good. Let's go on the monthly on the daily. እንደምታዩት ኦይል ከዚህ ጊዜ አንስቶ ከዚህኛው ከ1st of July አንስቶ exactly 1st of July ነው ቦተም ያደረገው it has rallied 38% until እስከ ጁን ድረስ የጁላይ መጨረሻ ድረስ 26% ወደ ላይ ሄዷል እና ይህ ኢንፍሌሽን ላይ በጣም ኢንፍሉዌንስ እንደሚያደርግ እናውቃለን እና to expect ጥሩ የኢንፍሌሽን ዴታ ትንሽ ከባድ ነው በእኔ አመለካከት አትሊስት። ስለዚህ ይህ ዴታ የሚወጣው ከኤክስፔክቴሽኑ በታች የሚሆን ከሆነ 3.2 ከሆነ ኢንፍሌሽን የሚመጣው ማርኬትስ ኤክስፔክት በጣም ወደ ላይ ይሄዳሉ። It's going to be amazing for them. ዋነኛው ምክንያት ደግሞ የዚህ የሲኤምኢ ግሩፕ ሪፍሬሽን አድርገው እስቲ የሲኤምኢ ግሩፑ የሚወጣው ዴታ ማለትም የኢንፍሌሽን ምንድነው የኢንትረስት ሬት ሃይክ ወይም ይኖራል አይኖርም ነው ዋነኛው ጥያቄ። ላስት ታይም በአሁኑ ሰዓት ላይ ሞር ስታቢሊቲ እየተጠበቀ ነው በማርኬቶቹ ላይ። ይሄ 50% ነበር ሎድ አላረኩት ነበር አሁን 53% ሆናል። So markets are expecting rates to be stable. ሬት ሃይክ አይኖርም ብለው ኤክስፔክት እያደረጉ ነው።
የዛሬ ኢንፍሌሽን ዴታ የሚወጣው ይህንን ሁሉ ነገር ይወስነዋል። from a time based perspective በጣም ጊዜያችን አልፏል የሆነ ለመናገር ለዛ ነው ትንሽ ዳውትፉል የሆንኩትኝ ከዚህ በኋላ ያን ያክል እንሄዳለን ብሎ ኤክስፔክት ለማድረግ ምክንያቱም 2016ን ተመልከቱት አቨሬጁን እናድርገው ሚድ ተርም ይርሱን ተመልከቱት እንዴት በጣም ቤሪሽ እንደሆነ እነዚህ የሚመጡት ወራት ይሲት ስታንዳርድ ዲቪዬሽኑን አድርገን በመሃል እንኳን እንዴት ነው ዲቪዬሽኑን የሚለውን ብንመለከት even here we just go down so ዴታው የሚያሳየን ጥሩ አይደለም ማርኬት ስትራክቸሩ አሁን ጥሩ ነው በአሁኑ ሰዓት ላይ at least in this moment ከጠየቃችሁኝ at this exact moment market structure አሪፍ ነው we're already pumping we have reclaimed the POC reclaim ማድረግ ማለት going long ማለት አይደለም it depends fake out ሊሆን ይችላል ሪጀክት ተደርገ ልንወርድ እንችላለን and we gotta see how everything goes ግን ከቤር ማርኬቱ አንፃር ያለንን ጊዜ ስንቆጥር በትናንትናው ቪዲዮም አስረድቻችኋለሁ እና you guys can see it here ከላፉት ሁለት ቤር ማርኬቶች ላይ to the bottom የሚለውን ብንመለከተው you can see we are at that time to go down የሆነ ለመናገር ጊዜው ደርሷል ወደ ታች የምንሄድበትና from the peak የሚለውን ብንመለከተው ተመሳሳይ ነገር ማየት እንችላለን let's see how is it doing from the peak this is from the peak እነዚህ ከሌሎቹ ቤር ማርኬቶች ጋር ስናነጻጽረው ነውና በዚህ ጊዜ ላይ በጣም ርቀናል ከአቨሬጆቹ ከመካከሎቹ ከነዚህኞቹ አንፃር በጣም አውት ፐርፎርም እያደረግነው ነው ያው ቤር ማርኬት ምርጥ ቤር ማርኬት ነው በድራው ዳውን ስንመለከተው እዛ ላይ ነው ያለው ያው ፒንኩ በአሁኑ ያለው ነውና አይ ጌስ ወደታች እንሄዳለን እዚህ ጋር እንዳደረግነው ከአቨሬጆቹ ራቅን ከዛ በኋላ ቀረብን አሁንም እየራቅን ነው ከአቨሬጆቹ ከዛ ዲቬት አድርገን ወደታች እንሄዳለን ብዬ ነው ኤክስፔክቴሽን አልዋሽ let's see how the market structure develops market structure በአሁኑ ሰዓት ላይ ከቫልዩ ኤሪያ ሃዩ ሪጀክት ተደረገን በኋላ ከዚህኛው አንከርድ ቪዋፕ እንደምትመለከቱት ሰፖርት ያገኘ ይመስላል ከዚህም ወርደን ነበር እንደገና ወደ ላይ ሄደን ሪጀክት ተደረገን አሁን እዚህ ጋር ሰፖርት አግኝተን ወደ ላይ እንሄድ ይመስላል I don't know why the markets are pumping pre the data that could be bearish የሆነ ለመናገር እስቲ አብረን እንመልከት ቻቱን አላየሁትኝም እስቲ ጥያቄ ካላችሁ ገብቼሊ please link the channel guys what channel አስቻለው የቴሌግራም ቻናል ከሆነ ሊንኩን አሁን መላክ እችላለሁ ለእናንተም let me just give me 1 second so that I can send it to you guys join ካላደረጋችሁ join አድርጉ guys live streamuን ላይክ እያደረጋችሁ ቻናላችን እያደገ ነው በጣም ደስ ብሎኛል this is the link for telegram አብነት ሰላም እያለ ነው አንተነ ሰላም እንደናችሁ looking to sell 64700 እያለ ነው what do you think awali let me check 64700 what is it 64700 yeah it's the pivot high እዚህ ጋር አይደለ ሪጀክት የተደረግንበት ኤሪያ ላይ ነው እንትን ለማድረግ የፈለከው yeah it's a valid trade ለመናገር ግን let's see the dataውን ካየነው በኋላ maybe short ወይም long ለማድረግ እንሞክራለን በአሁኑ ሰዓት ላይ I'm just holding the trades that I have and waiting to see the data ሲወጣና this can be totally manipulative move guys እንዳታምኑት ያሁኑን move the data this can be absolutely manipulative I know there is some liquidity left here እዚህ አካባቢ ላይ ተተነው የመጣ ነው liquidity አለ ነገር ግን አሁን ገብታችሁ ከሆነ ቴሌግራም ላይ ልኬላችሁ ነበር አንድ ነገር ምድሬ ላኩላችሁ አንድ በጣም manipulative move በዚህ ሳምንት እየተፈጠረ ነው check this out this is the pre US market ከመከፈቱ በፊት ያለው እስከ አሁኑ ሰዓት ከ10 ደቂቃ በፊት የነበረው 4 hourly candles እስከሚዘጋ ድረስ ፓምፕ እናደርጋለን let's measure them እዚህ ጋር ስንት ፐርሰንት 0.71% ከዚህ ጋር ስንት ፐርሰንት 1% ፓምፕ አደረግን ከዚህኛው ጋር we're pumping 1% ከዛ በኋላ ምን ይፈጠራል ማርኬቱ ከዚህ US ሴሽኑ ሲከፈት it dumps more 2% ተመልከቱት እዚህ ጋር ተመሳሳይ 1.9% so this one same thing ከታንተነው ልንደግሞ ነው more percent who knows ነገር ግን ትንሽ የሆነ manipulative የሆነ move ማርኬቶች ውስጥ አለ ሰሞኑን እንደምትመለከቱት ከዩኤስ ማርኬት ሴሽን መከፈቱ በፊት
ተመሳሳይ ነገር ነው ትናንትና ያደረግነው ጋይስ ፓምፕ አደረገን ከዛ በኋላ ልክ የ4 hourly candle ከመከፈቱ ፊት ትንሽ ወደ ላይ ሄደን ልክ አሁን እንዳደረግነው ከዛ በኋላ ዳምፕ አደረገ so I think it's something similar maybe የዛሬው እናያለን ምን እንደሚፈጠር ያሁኑ 4 hourly candle ምን እንደሚሆን እናያለን already ወደ ታች እየተመለሰች ነው እንደምትመለከቷት let's see Ethereum is at a good shortable trade I think it has been struggling in this region for a long time ተመሳሳይ ነገር እዚህ ጋር ከመውረዱ በፊት ይላችኋል አያችሁት ተመልከቱት ኢቴሪየም ይህ ሜይ አካባቢ ላይ ተፈጠረው ነው literally similar setup እያደረገ ነው ኢቴሪየም በቃ የትም ሳይሄድ ወደ ሳይድዌይስ ሾፕ እያደረገ ስንት ቀናት አሳለፈ let's go on the daily ምንም ነገር ሳያደርግ እዛው ፕራይስ አክሽን ላይ ሆኖ ተመልከቱት 27 ቀን አሳለፈ አሁን ምን ያክል ቀን አሳለፈ እዚህ ጋር እንኳን እዚህ ሬንጅ ላይ ሆኖ already 27 ቀን 28 ቀን ሆኗል so this is a bit deja vu እያሳየን ይመስላል what do you guys think this is a short term trade Ethereum በጣም ብዙ ሬዚስተንስ አለው እዚህ ጋር እንደምትመለከቱትና ከዚህ የሚያልፍ አይመስልም ይሆናል ለመናገር ከ15 ደቂቃ በኋላ ዴታ የሚወጣ ይሆናል አብረን ምን መለከት ይሆናል what is your expectations only XRP dump ያለ ነው ከፍ ያለው XRP ትናንትና ሪከቨር አድርጓል ይሆናል ለመናገር በጣም bearish መስሎ ነበር for some while ምክንያቱም ከዚህኛው ፍሎም በታች ሄዶ ነበር but this anchored VWAP እንደምታዩት እዚህ ጋር በመጣ ቁጥር resistance ነውና እዚህ ጋር ከመጣ maybe a short trade is valid እኔ አልወስደውም ምክንያቱም I don't want to trade the altcoins I just want to analyze Bitcoin እና Bitcoin ላይ ነው ትሬዶችን ማድረግ maybe Ethereum ለመክፈት ፈልጋለሁ short trade እስቲ እናያለን የዛሬው የኢንፍሌሽን ዴታ what do you guys think is it going to be bearish or bullish only BNB pumped let's check BNB let's check BNB I mean ከሰሞኑን ትንሽ ፓምፕ አድርጓል አይደል you're right let's check the volume profile let's go in this range so resistance ላይ ነው ያለው ከpoint of control ላይ ሪጀክት እየተደረገ ነው so there might be some kind of double top እዚህ ጋር የመጀመሪያው ቶፕ እዚህ ጋር ተመልሶ ሪጀክት የሚደረግ ከሆነ this is going to be a double top ከዛው ለከዚህ ጋር ዛሙ ለታች ሊሄድ ይችላል so be careful about this kind of price action we are at resistance level we are not at long የምናደርግበት ፖዚሽን ላይ አይደለም maybe taking a short let's see the volume profile the anchored VWAP from the high okay we have broken from it let's put it here maybe it's not that much relevant so yeah we are at the point of control ይሄንን successfully alpha made የምንችል ከሆነ that will be bullish for the market እንደምትመለከቱት እዚህ ጋር ይሄኛውን alpha made የምንችል ከሆነ it will be bullish ካልሆነ ግን ገንዘቤን መከተበት አይደለም በአሁኑ ሰዓት ላይ at least long ማድረገው አይነት ትሬድ አይደለም ምንድነው እናንተ expectation guys live chat ላይ ንገሩኝ what is your expectation everybody live stream like እያደረጋችሁ guys ቻናላችን እንዲያድግ ስለሚያግዝ ባካችሁ በትህትና ጠይቃለሁ everybody like እያደረጋችሁ there's 28 of us only 21 liked so ባካችሁ like እያደረጋችሁ everybody let's see how the price action develops because let's see other markets what's the S&P is rallying that's odd it's doing sideways chop silver rally ያደረገ ነው ከዚህ resistance ለማለፍ እየተጣጣረ ነው yeah it's at the value area low reject የተደረገበት area ላይ
before ማለት እዚህ ጋር ሰፖርት ነበር እንደምታዩት የዚህኛው ሬንጅ this region እዚህ ጋር ሪጀክት ተደርጓል አሁንም ሪጀክት እየተደረገ ነው maybe it can pop up what's stablecoin dominance doing let's check out stablecoin dominance let's clean this chart so stablecoin dominance is getting rejected at its point of control so maybe ይሄ ወለታች ሄደ ማለት ክሪፕቶ ወደ ላይ ይሄዳል okay guys remember that let's see the data though ወደ CPI data ስንሄድ ፓምፕ ካደረግን when was the last CPI data let's search we can maybe see it right here አንድ ጊዜ መች ነበር የወጣው 0714 ላይ need to this one was bullish I think we were dumping into CPI let's make it together as you know vertical ray 0714 እዚህ ጋር ነበር this was the day we pumped how much 4% guys last time we pumped 4% nice ከዛ በፊት የነበረው ዴታ መች ነበረ 0610 here we were dumping into it was muted ነገር አይደለ ከዛ በፊት የነበረው let's see when it was በ12 ደቂቃ ውስጥ ዴታው የሚወጣው ይሆናል ጋይስ አብረን የምንመለከት ይሆናል I don't know I cannot see it let's wait for it let's wait for the data ጥያቄ ካላችሁ ጥያቄያችሁን እስቲ አስቀምጡልኝ on BNB 3.4 I guess what about Zcash yesterday dump yeah Zcash ትናንትና dump አድርጎ ነበረ I am confused ምንድነው confuse ያደረገ in the cause of war and oil there will be bearish yeah I think so እኔም እንደዛ ነው ማስበው የchain link risk level ይልኝ ሮባ እሺ ማየት ይቻላል let's do that screener chain link risk level እንመልከተው so በአሁኑ ሰዓት 0.358 ላይ ያለው chain link $8 ላይ ማለት ነው የት ነበረ ላስት ቤር ማርኬቶቹ ላይ already ስንት 0.29 ላይ ደርሰን ነበረ recently $7.63 ላይ አሪፍ ሪስክ ሌቭሉ ኦፍ ኮርስ እነዚህኞቹ ናቸው ከ0.2 በታች let's see color coded version እንመልከተው so usually 0.01 እዚህ ላይ እንኳን ደርሶ አያውቅም 0.1 0.2 እነዚህ ናቸው ቤር ማርኬት ሎች አያችኋቸው so ለጠየቀኝ ልጅ ማን ነበር የጠየቀኝ አብነት ለጠየቀኝ the risk level እንደምትመለከተው ነው እነዚህኞቹ ናቸው የቤር ማርኬት ሎቹ እስካሁን እዛ ላይ አልደረስንም ያ 0.2 0.3 ለአኩሙሌሽን አሪፍ ነው አኩሙሌት ማድረግ የምትፈልግ ከሆነ አሪፍ ሌቭል ላይ ነው ያለው ነገር ግን ያው best times to buy ከ0.1 ከ0.2 ሲሆን ነው ከዛ ደግሞ ሌቭል ላይ የሚሆነው እዚህ ጋር ከ0.2 በታች ከገባ $4.87 ማለት ነው በአሁኑ ሰዓት ላይ ሪስክ ሌቭሉ okay let's see ጥያቄዎች ሌላ ካሉ አህለን ሄሎ ጋይስ ይያለው ሰላም ዳታ ሳይወጣ ቡሊሽ መሆኑ በምን ተጽዕኖ ሊሆን ይችላል ማኒፑሌሽን ይሆናል ለምናገር እኔ እንደማስበው ከሆነ ማኒፑሌሽን ነው አስቻለው ለጠየቀኝ ጥያቄ
አላምነውም እኔ ከዴታዎች ከመውጣታቸው በፊት ቡሊሽ ሲሆኑ ማርኬቶች it's a bit bearish የሆነት ለመናገር I don't like it ልሳሳት እችላለሁ of course ግን it's not a good sign at least ምንም ነገር ሳያወጣ እንደዚህ ቡሊሽ መሆን ማርኬቶች ላይ bearish የሆነ ኢምፕሊሜንቴሽን ይኖራል ብዬ አስባለሁ እኔ personally at least maybe bullish let's see ኢትዮ ኬስቲ ለጠየቀኝ ጥያቄ እና ደግሞ ከኒውዮርክ ሴሽኑ በፊት ፓምፕ ማድረግ ዴታው ሳይወጣ I don't trust this የሆነ ለመናገር still BTC trying to reclaim 65000 yes you're right 65000 reclaim ለማድረግ ነው ግን ገና 65000 ላይ እንኳን እስከምንደርስ ጊዜ ይፈጃል 65000 እስከምንደርስ guys ማስተርስ የምፈልገው ነገር ለቻናል አዲስ ሆናችሁ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ እባካችሁ ላይክ እያደረጋችሁ 40 ሰው is in the live stream ከ9 ደቂቃ በኋላ የሚወጣ ይሆናል ይህ የኢንፍሌሽን ዴታ ሙሉን የማክሮ ዳይናሚክሱን የሚቀየር ነው በአሁኑ ሰዓት ላይ 54% ነው ሬት ስታቢሊቲ ምንም አይቀየርም ተብሎ እየተጠበቀ ያለው 46% ሬት ሃይኮች ይኖራል ተብሎ እየተጠበቀ ነው ማስተርስ የምፈልገው ላስት ታይም ከሌሎች ቤር ማርኬቶች አንፃር ስንመለከት ጋይስ 2022 ላይ was the only time ይህ የሰመሩ ራሊ እስከ ኦገስት ድረስ የሄደው ቶፕ ያደረገውም 14 ኦፍ ኦገስት ነው ማለትም ከሁለት ቀን በኋላ አሁን 12 ኦፍ ኦገስት ላይ ነን ፕሪሳይዝ እንደማይሆን እርግጠኛ ነኝ ምክንያቱም ያ የ2022 ቤር ማርኬት ነው አሁን እንደማይለንበት 2026 ነው ሁለት የተለያዩ ነገሮች ናቸው ስለዚህ ያው ይሆናል ብሎ ኤክስፔክት ማድረግ ትንሽ ከባድ ነው ነገር ግን በታሪካችን በቢትኮይን ታሪክ የዚህ ሰመር ራሊ ብዙም ቆይቶ አይታይም ኦገስት ቤሪሽ እንደሆነ እናውቃለን እንደወር ዴታው እንደሚያሳየን ከሆነ monthly returns ላይ usually ኦገስት ቤሪሽ ነው that's the truth midterm years ላይ the weakest months of the midterm years ጠንካራ የሚሆንበት ጊዜ አለ ቢትኮይን midterm yearsዎቹ ላይ እንደምትመለከቱት ማርች ላይ ጠንካራ ነው ኤፕሪል ላይ ጠንካራ ነው ሌሎቹም ቤር ማርኬቶች ስትመለከቷቸው on average ፌብሩዋሪ ቤሪሽ ነው ሜይ እና ጁን ቤሪሽ ናቸው ጁላይ ግሪን ነው አሁንም ግሪን ነበረ ኦገስት usually it's red መቼም ታይቶ አይታወቅም በቢትኮይን ታሪክ ግሪን ሆኖ ለዛም ነው ትንሽ ቤሪሽ ሆንኩበት ዋነኛው ምክንያት ሴፕቴምበርም ሌላኛው በጣም ቤሪሽ የሆነበት ወር ነው ኦክቶበር የቤር ማርኬት ሳይክላችንን ሌት ሴፕቴምበር early ኦክቶበር ላይ እናገኝ ስለምንችል ኦክቶበር ግሪን ሊሆን ይችላል ነገር ግን እነዚህ ሁለት ወራቶች በጣም ቤሪሽ ሆኑ ወራቶች ይሆናሉ ብዬ ነው ኤክስፔክት የማደርገው yeah we will see ለዚህም ነው ትንሽ ነው ቤሪሽ ሆንኩት ይሆናል ለመናገር guys Zcash የጠየቀ ሰው ነበር ታንትና ዳምፕ አድርገው ነበር Zcash it's just all over the place Zcash ትንሽ አናላይዝ ለማድረግ ይከብዳል ይሆናል ለመናገር within this range ምን እያደረገ ነው let's see it's getting rejected from this anchored VWAP ከዚህ ከላይ ካለውን anchored VWAP ስትመለከቱት continuously ነው rejected እየተደረገ ያለው ስለዚህ if you took the trade congratulations guys ምክንያቱም እዚህ ጋር በገባ ቁጥር ሪጀክት እየተደረገ ነው 8% 10% እየወረደ ነው ዛሬ ሪከቨሪ እያደረገ ነው yes እውነት ነው ነገር ግን ቤሪሽ ነው ማርኬቶቹ በተክላላ በኔ አመለካከት at least ሎንግ መሆን በማርኬቶቹ ላይ በአሁኑ ሰዓት ላይ ጥሩ አይደለም ብዬ ነው ማስበው okay that's my at least my expectation for the markets ዴታው ከሚወጣበት ሰዓት በጣም ቅርብ ሆኗል ከዚህ አሁን ሪጀክት የተደረግንበት ሌቭል በጣም አሪፍ ሌቭል ነው ከላይኛው from the local high anchored VWAP ላይ ነው ሪጀክት የተደረግነው let's see ዴታው አሪፍ ከሆነ የሚወጣው if there is going to be a lower than expected inflation rate አሪፍ ነው የሚሆነው HBAR ቼክ አድርግልን እየተባለ ነው HBAR let's check it Hydra ነው አይደለ Hydra if I'm not wrong let's check it out it's been in a downturn ለመናገር የኦክቶበሩን ዊኩን ሞልቶታል let's see where it can find some kind of support እስቲ chart guys በ5 ደቂቃ ውስጥ ዴታው የሚወጣ ይሆናል so ቱንን እያደረጋችሁ እንዳትወጡ ከላይቭ ስትሪሙ so the next support line I think for Hydra is right here at the point of control እስካሁን አልደረሰም እዚህ ሌቭል ላይ usually ይህ ሌቭል ሰፖርት ይሆናል
አያችሁት? so maybe another dump, small dump already እየወረደ ስለሆነ maybe another 5% dump ከዛ በኋላ ሰፖርት ያገኛል but finally እዚህ ሌቭል ላይ ነው ሰፖርት የሚያገኘው I think bear market to bitcoin more የሚወርድ ከሆነ እዚህ ሌቭል ላይ ሰፖርት ያገኛል ብዬ ኤክስፔክት አደርጋለሁ ለመናገር I'm really excited to see what the data ይሆናል ለመናገር ከእናንተ ጋር ደግሞ በመሆኔ በጣም ደስተኛ ነኝ ከእናንተ ከተከታዮቼ ጋር ከሰብስክራይበሮቼ ጋር አብሬ ይህንን ዴታ በማየት በጣም ደስተኛ ነኝ ቻናላችን እያደገ ነው and I hope ከዚህም በላይ እናድጋለን ጆይን ካላደረጋችሁ ጆይን እያደረጋችሁ ጋይስ ሰብስክራይብ እያደረጋችሁ ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ ስሜ ሮቤል አለሙ ነው ይህ ቢትኮይን ኢትዮጵያ ነው everybody let's see it's I don't like the pump የሆነ ለመናገር ከዩኤስ ሴሽኑ ከመከፈቱ በፊት እናም ደግሞ ዴታው ከመውጣቱ በፊት ፓምፕ ማድረግ I really don't like it is there any bullish news let's see ካለ እስቲ እንመልከት እዚህ ጋር ይወጣ so everybody is expecting lower inflation ለመናገር so this can be bullish yeah የፌድ ኤክስፔክቴሽኑ በጣም ኢምፖርታንት ነው የሚሆነው guys what's crypto Twitter doing የሲፒአይ ላይ ነው ለመናገር ሁሉም ፎከሱ በ3 ደቂቃ ውስጥ ዴታው የሚወጣ ይሆናል so regarding the running ROI የቢትኮይን running ROI ብትመለከቱት ሪተርን ነው የሚያሳየን በ335 ቀን ያለውን ሪተርን ነው የሚያሳየንና ስትመለከቱት ወደ ቤር ማርኬት ሎዎቹ አካባቢ እየደረሰ ነው ቮላቲሊቲ ድራይ አፕ እያደረገ ነው እየቀነሰ ነው ይህ ሜትሪክ ደግሞ ወደዚህ ሌቭል ላይ ሲደርስ ነው ዩዥዋሊ ቦተም የምናደርገው ወደ 0.2 አካባቢ አሁን ላይ ስቴት 0.5 ላይ ነን ያለ ነው ስለዚህ I think ተመሳሳይ ሪቨርስ እዚህ ያደረግነው ነው ኦክቶበር ላይ ስንደርስ ቶፕ አውት አደረገንና ሪተርናችን እየቀነሰ ነው ይሄው ሌላ ኢንትረስቲንግ የሆነ ዴታ እስከሚወጣ ድረስ 2 ደቂቃ አለና ይሄን ላሳያችሁ ብዬ ነው days since percentage gains የሚል ቻርት አለ እዚህ ጋርና የፐርሰንቴጅ ጌን ካገኘን ምን ያክል ቀናት ፈጀብን የሚለውን ስትመለከቱት 50% ኢንክሪዝ ማለትም በፕራይስ ላይ ምን ያክል ቀን አሳለፍን የሚለው ስትት ቤር ማርኬት ሎዎቹን ያለፉትን ሁለት ብትመለከቷቸው እዚህ ጋር 50% ኢንክሪዝ ከማግኘታችን በፊት 400 ቀን ያሳለፍነው ያለፈው ቤር ማርኬት ላይ ቤር ማርኬት ውስጥ ከገባን በኋላ ወደ 464 ቀን ያሳለፍነው አሁን ደግሞ 398 ላይ so we are near guys 50% ሪተርን ለማግኘት ማለትም ፓምፕ 50% ቢትኮይን እንዲያደርግ ከማንኛውም ከሎካል ሎዎቹ አንፃር እዛ ፋሲሊቲ ላይ ነን ያለነውና let's see how things develop በአንድ ደቂቃ ውስጥ ዴታ የሚወጣ ይሆናል everybody join in sub up like up BTC RSI is up yes it is check Wall Street 3 minutes left yes everybody I have opened long at XRP እናያለን እስቲ ሁላችሁም let's wait for this data let me go to the Fed Watch tool so here we go let's see the data it should be out we're waiting for it this is the year to year ነው የምንመለከተው አብረን 3.4 it's in line with expectation አይደለ so markets are reacting they're going down let's see the other data it's in line with expectation ከኤክስፔክቴሽኑ እኩል ነው የወጣው that's weird የሆነ ለመናገር አሪፍ ነው it's not bad ግን ይሄኛው እንዴት ነው የሚቀየረው የሚለው ነው ዋነኛው 53 ነበረ let's see if it has changed let's see if it has changed nothing yet for now the Fed expectation tool ምንም አልተቀየረም so 3.4 in line with expectation it's slightly bullish than bearish የሆነት ለመናገር core inflation year to year 2.5 ልክ እንደ expectation የወጣው
core inflation rate month to month 0.2 everything came in as expectation. Markets are a bit dumping በአሁኑ ሰዓት ላይ yeah they're going down but it's not really that much a significant thing ለመናገር. What's the S&P doing? The S&P 500 so markets are recovering. Let's go on the 50 minutes. ከኤክስፔክቴሽኑ እኩል የወጣው ጋይስ ዴታው የሆነ ለመናገር nothing really to see. It's just a nothing burger የሚባል አይነት ዴታ ነው። ምንም የምንይዘው የሚጨበጥ ነገር አይደለም ዴታው። So what's the dollar doing? The dollar is flat. It's more or less a nothing burger ዴታ የሆነ ለመናገር የነገው የፒፒአይ ዴታ ሜቢ ማርኬቶችን ሙቭ ሊያደርግ ይችላል። It's slightly bullish ነው the data ግን ምንም ይሄንን ዴታ እየቀየረልን አይደለም። let's check if it has changed. ስንት ነበር? 55 ነበር። it's the same or it's more bullish ትዝ አይለኝም ቅድም ስናየው። it's a bit bullish maybe የሬት ሃይክ ፕሮባቢሊቲውን እንትን ብሎታል አስተካክሎታል። So it's literally in line with expectation, guys. It's in line with expectation. What do you think the market would do? It will run higher or what? Gold manipulation, let's see. Gold is going up, yeah. The dollar is going down a bit. It's slightly bullish on the data የወጣው አልዋሻችሁም it's slightly bullish. Again, from a time perspective እና ወደ US session pump ማድረጋችን it's slightly bearish on my views የሆነ ለመናገር. Let's see how the price action responds at the US session open ከአንድ ሰዓት በኋላ. So yeah, I think it's developed አይደል የ52% ነበረ. So more confidence for the investors that the probabilities favor rate stability. Yeah, 52 ነበር አይደል live stream ስንጀምረው. Let's confirm, guys. Let me try and see. So yeah, 50 ነበረ refresh አደረኩትኝ 53 ነበረ. So it's slightly bullish for the markets, guys. It's slightly bullish የሆነ ለመናገር የወጣው ዴታ it's slightly bullish for the markets. But let's see how things develop የሆነ ለመናገር I'm really curious. The S&P is kind of flat ዴታው ከወጣ በኋላ ምንም እያደረገ አይደለም. The dollar is dropping. Silver እናንተን ወደ ላይ እየሄዱ ነው. The dollar is dropping. Yields are also yields are dropping. No, it's kind of pushed up because ኋላ ተመለሰ. This is the 30 year old. This one is I don't know, it's just mixed signals everywhere, guys. Let's see how things develop. You know, ለመናገር እውነተኛው ነገር የምናየው my guess is የUS session ሲከፈት ነው. This looks like a rejection here. It can be not a rejection. Let's see. It's just mixed signals everywhere. You know, ለመናገር ምንም ማርኬቶቹን ራሊ ወይም ዳምፕ ሊያደርጋቸው የሚችለው የነበረው yeah, inflation is cooling down. It's slightly bullish እንዳልኳችሁ in line with expectations, also in line with expectations. US stock markets are rising on the news. Yeah, I mean, nothing that much big.
nothing that much big ባለፉት ሁለት ወራት ያው ፓምፕ ነው ያደረግነው እንዳያችሁት ከሆነ in any case my base case ያው ዳምፕ እንደምናደርግ ነው አመቱ ሲያልቅ ማለት we just worried about the short time frame እና Binance change your country ይላል please መረጃ please information ኢትዮጵያ account disabled in Binance እኔ ስለዚህ ጉዳይ ምንም የሆነ ለመናገር ማውቀው ነገር ስለሌለኝ የምታውቁ ልጆች ካላችሁ ኮሜንት ላይ ያሳውቁት ባካችሁ let's help out each other እንተጋገዝ Market is pumping ሰለሞን እያለ ነው please info regarding Binance in Ethiopia እንደገና እየጠየቀ ነው guys የምታውቁት ነገር ካለ ባካችሁ አሳውቁት short BTC short maybe እዚህ ጋር ያለ 64200 እኛ ግን already ቻናሉ ላይ እዚህ ጋር already ስለገባን የቢትኮይን ኢትዮጵያ ቻናል ላይ ሼር አድርጌላችኋለሁ እኔ short የገባሁት እዚህ ነው 65100 አካባቢ ላይ ስቶፕ ሎስ ብሬክ ኢቭን ላይ ነው ፓምፕ የምናደርግ ከሆነ ከዚህ በላይ ስንሄድ ሾርት የምንሄድ ይመስላል በአሁኑ ሰዓት ላይ ግን it's just too much noise here ተመልከተው እስቲ too much noise going on እና ምን እንደሚፈጠር exactly ስለማይታወቅ let's see how what will happen ለመናገር slightly bullish market ስለሆነ the rationality is like why would you go short now ከዴታው አንፃር በአሁኑ ሰዓት ላይ the people are getting more confidence the same Fed tool watchን ስትመለከቱት no rate hike እንደማይኖር ነው expect እየተደረገ ያለው let's see on let's see here next month probabilities poly market ላይ ነው what's poly market expecting let's see what Calci is saying I don't want to give them the access ለዛ ነው guys ማልከፍተው but let's see liquidity የቱ ጋር ነው ያለው what do you guys think regarding the news ምን ታስባላችሁ is it going to be bullish or bearish for the markets let's see where liquidity is at ሲሆን ለመናገር አያችሁ ይሄኛው liquidity ነው አልኩትኝ 65800 ላይ ተታነው ይሄድ ነው liquidity አለና ይሄ region ማግኔት ይሆናል ብዬ እያሰብኩ ነው maybe I mean you never know ከታይም አንፃር we are late in the cycle ይሆናል ለመናገር if we going to be pumping it's really late we have grabbed this liquidity እዚህ ጋር ያለው liquidity ተወስዷል now the major liquidity below the recent low ያለው so ይሄኛው liquidity ተወስዷል እንደምታዩት I don't know it's just the lower time frame price action is just all over the place So Bitcoin is dropping. Who said long the XRP? I don't know. I mean, XRP long ያደረገ so not good, I guess. ግን stop lossአችሁን ታይት አድርጉ guys, please. እኔ ለXRP የሆነ ለመናገር እዚህ ጋር ሲደርስ ሾርት ማድረግ ነው እንደውም ከዚህ በኋላ ፓምፕ የሚያደርግ ከሆነ I will be looking for shorts here. እዚህ ጋር እንደምታዩት እንዴት ሪጀክት እየተደረገ continuously 1 2 3 እዚህ ጋር የሚመጣልን ከሆነ ያንከል ቪው አፕ it's just a shortable trade ይሆናል ለምናል not a long እዚህ ጋር ማድረግ ከባድ ነው ከሲዝናሊቲ አንፃር አሁን ላይ ሾርት ማድረግ ማነው ሎንግ ማድረግ I don't think it's good የኢዮብ ትህትና ሰላም ነው እንዴት ነህ Look at chart እያለ ነው gold nowhere let's see long scalping እያለ ነው ሰለሞን important is risk manage ማድረግ ነው after the US Open the real movements የሆነቱ ነው ሰሞን T8U የሆነቱ ነው Binance የኔ ይሰራል እያለ ነው match day ኢትዮጵያ ለጠይቁ ጥያቄ ሰለሞን ለኔጋ እየሰራልኝ ነው እያለ ነው
so maybe I don't know ምን እንደምትጠቀሙ ለምን ነገር አላውቅም the CPI as expected yes it is as expected the CPI data is as expected so markets are confused አይደል ግን እንደነገርኳችሁ የቅድሙ manipulation የነገርኳችሁ እንዳትረሱ check this out check this manipulation guys ከዩኤስ ማርኬት ሴሽን መከፈቱ በፊት we are always bullish in the past 3 days ላለፉት 3 ቀናት ከዩኤስ ሴሽን መከፈቱ በፊት we are always pumping ከዛ በኋላ ዳምፕ እያደረግን ነው this is yesterday no this is Monday Tuesday sorry this is yesterday ከዛ በኋላ ዳምፕ አደረግን this is today we were pumping into the US session ከዛ በኋላ ተመልከቱት ትንሽ ሊኩዊዲቲ ከላይ ከተወሰደ በኋላ ዳምፕ እያደረገ ነው if this goes እንደዚህ ዛሬውም እንደዚህ ዳምፕ የሚያደርግ ከሆነ it's going to be crazy ሆነ ለመናገር there is a lot of manipulation ማለት ነው ማርኬት ውስጥ guys ላይክ ካላደረጋችሁ ላይቭ ስትሪሙን ላይክ እያደረጋችሁ 47 ሰው አለ ላይቭ ስትሪሙ ላይ ቻናላችን እንዲያድግ ስለሚያግዝ ባካችሁ በትህትና ጠይቃለሁ ቪዲዮን ላይክ እያደረጋችሁ ለቻናሉ ሰብስክራይብ ካላሆናችሁ ሰብስክራይብ እያደረጋችሁ I appreciate you guys አመሰግናለሁ so the manipulation continues ለመናገር check this out if this doesn't reverse here this is bearish the manipulation continues I don't know what they're doing ለመናገር ግን ከታይም አንፃር ሌላ ዛሬ ጧት ያያዩት የነበርኩት ነገር አለና I wanted to share with you ከናንተ ጋርም ሼር ማድረግ ፈልጌው ነበር ይሄንን ነገር ተመልከቱት ከሳይክል ቦተማችን አሁን more or less ወደ ኦክቶበር አካባቢ የመጀመሪያው ሳምንት ኦክቶበር ሳይክል ሎዋችን ይሆናል ብለን ኤክስፔክት የምናደርግ ከሆነ ተመልከቱት ከዚህ ሳይክል ሎ ወደ ኋላ 45 ቀን አሁን ወዳለንበት ታይም ፍሬም ስንሄድ አንድ ወር ከ15 ቀን ነው ይቀረን አይደለ more or less የመጀመሪያው ሳምንት ኦክቶበር እስከምንገባ ድረስ ተመልከቱት ይህ የ2022 ቤር ማርኬት ነው ኦሬዲ ሰመር ራሊው አልቆ ነበር እዚህ ጋር የምንመለከታቸውና ከሌሎቹ ቤር ማርኬቶች ጋር ያሆኑን ስናነጻጽረውና 45 ቀን ከሳይክሉ ሎ ወደ ኋላ እንሂድ ተመልከቱት ኦሬዲ ሰመር ራሊው አልቋል 2018 ላይ እንሂድ 48 ቀን ወደ ኋላ እንሂድ 45 ቀን ከሳይክሉ ሎ ስትሄዱ ኦሬዲ ሰመር ራሊው አልቋል ኦኬ እና እነዚህ ሰመር ራሊዎች ቶፕ ያደረገው ዲሴምበር ላይ ነበር ቦተም ያደረገው ዲሴምበር ነው እዚህ ጋር ቶፕ ያደረገው ኖቬምበር ነው ቦተም ያደረገው ኖቬምበር ነው እዚህ ጋር ግን ቶፕ ያደረገው ኦክቶበር ነው ስለዚህ ብዙ ጊዜ ለንም ብዬ የማስብበት ዋንኛው ምክንያት ኖቬምበር አይደለም ዲሴምበር አይደለም ቦተም ልናደርግ የምንችልበት ዋንኛው ፕሮባቢሊቲ እንደምታውቁት ወደዛ ወደ ኦክቶበር ላይ ነው የመጀመሪያው ሳምንት ኦክቶበር ሌት ሴፕቴምበር ነው እንደዛ ከሆነ ደግሞ ትንሽ ቀን እኮ ነው ያለን ይቀርበን ጋይስ to the bottom ይሄንን ብታደርጉት from the cycle low you guys can see already አሁን ስንት ቀን ላይ ነን ያለነው 1358 ቀን ላይ ነን ያለነው 1000 let's subtract እናደርግ 1358 ቀን ላይ ነን አሁን ያለነው ወደ ሳይክሉ ሎ ስንሄድ more or less on average 1431 ቀን ነው የፈጀው so 73 ቀን ነው የቀረን more or less give or take ቀድመን ልናደርግ እንችላለን ቆይተን ልናደርግ እንችላለን 73 ቀን አሁን ካለንበት 73 ቀን እንዲደስቲ ምን ቀን ላይ ሰጠናል ተመልከቱት 73 ቀን will give you October 24 so this is the time being እና more or less I think the summer rally አልቋል ብዬ እንዳስብ የሚያደርገኝ ዋንኛው ምክንያት ጊዜ ስለሌለን ነው ኖቬምበር ላይ ቢሆን ኖሮ ቶፕ ያደረግነው ኦኬ ጊዜ ያለን ለብዬ ልነግራችሁ እችላለሁ አሁን ግን ቶፕ ያደረግንበት ታይም ፍሬም እዛ ላይ አይደለም ኦክቶበር ላይ ማን ነው ኖቬምበር አይደለም ዲሴምበር አይደለም so that's why I'm a bit bearish ከታይም አንፃር ታይም በጣም ሲግኒፊካንት ነው ጋይስ ሁሉም ሰው ኤክስፔክት የሚያደርገው ከሆነ ለምን ሊፈጠር ይችላል ብላችሁ ልጠይቁት ትችላላችሁ ሮቤል ሁሉም ሰው ይሄን ጥያቄ ሁላችሁም ልጠይቁት ትችላላችሁ ሁሉም ሰው ኤክስፔክት የሚያደርገው ከሆነ ሁሉም ሰው የሚጠብቀው ከሆነ ቦተም እናደርገው ሴፕቴምበር ማን ነው ሴፕቴምበር ሌት ሴፕቴምበር ኤርሊ ኦክቶበር ላይ ነው ብሎ የሚጠብቅ ከሆነ ለምን ይፈጠራል ሁሉም ሰው ስማርት ከሆነ ለምን እንደዛ አያደርግም የዛ ሳለ መጥቶ አይገዛም ልትሉ ትችላላችሁ
እንደምታስቡ ግን ቀላል አይደለም። ኦክቶበር ወር ላይ ያለን ቶፕ የሚያደርገው ኳርተር 4 ላይ ነው። ፕሮባቢሊቲው ሃይ ነው ኦክቶበር ላይ ቶፕ የማድረጉ ሲባል ኖ if everybody is expecting it ሁሉም ሰው የሚጠብቀው ከሆነ ሊፈጠር አይችልም ተባለ። ሁሉም ሰው እያለ የነበረው if everybody is expecting it ለምን ሊፈጠር ይችላል? እኔ ለምን እንደሚፈጠር አላውቅም። ነገር ግን ታሪክ የሚያሳየን ሁል ጊዜ በዛ ታይም ፍሬም ላይ አንድ አመት ቶፕ ካደረገ በኋላ ቦተም እንደሚያደርግ እናውቃለን። is it for sure 100% no ነገር ግን ታሪክ የሚያሳየን ለምን እኔ ለመሸወድና አዲስ ነገር ለመፍጠር ሞክራለሁ። ግን ያመለካከት እንደዚህ ነው። አትሊስት ቶፕ አያደርግም አያችሁት? የዚህኛውን ቤር ማርኬት ቶፕ አያደርግም ሁሉ ጊዜ ቶፕ በሚያደርግበት ሰዓት ብሎ ሲጠበቅ ሁሉ ጊዜ ቶፕ በሚያደርግበት ሰዓት ከሁለቱ ቤር ማርኬቶች ጋር ስታነጻጽሩት እንደዚህ ያደረገ ቱ ዘ ቦተም ይሄንን ስትወስዱት ተመልከቱት እንዴት እየተከተለው እንደሆነ እና ለምን በሚቀጥሉት 7 ቀናት ውስጥ ሞራለስ ቢትኮይን ቶፕ አያደርግም? የኔ ኤክስፔክቴሽን እሱ ነው። ምንም ዴታ ምንም ወጣ ይሄንን የምናደርገው ኦፍ ኮርስ ቱ ሲ ዘ ፋን ሂር ከናንተ ጋር ኮሙኒኬት ለማድረግ ደስ ስለሚለኝ ነው የመጥቼ ከናንተ ጋር ማውራው እዚህ እና እንትን ለማለት አይደለም። ለማክሮ ዴታ ይሄን ያህል የሚወጣው ኒውስ ማርኬቱን ይሄን ያህል ኢንፍሉዌንስ ያደርጋል ብዬ አስቤ አይደለም ይሄንን ነገር ማድረገው እንድታስተውሱ የምፈልገው። እኔ እያደረኩት ያለሁት ይሄን ሁሉ ነገር ለማየት ከናንተ ጋር ኮሙኒኬት ለማድረግ የነዚህ ማክሮ ዴታዎች አብረን ለመከተል ነው እንጂ ፕራይስ አክሽን comes first time is very important። ይሄንን ነው ሞር ኢምፖርታንስ የሚሰጠው ሁሉ ጊዜ አስተውሱ ጋይስ። እናንተም ይሄን እንድታረጉ ነው የምፈልገው ነው ለመናገር። of course this is not financial advice ይሄንን ዲስክሌመር እንድታነቡ ፈልጋለሁ። እኔ ማስበውንና እኔ ሰክሰስፉል ያደረገኝ እኔን የተሻለ ቦታ ላይ ያስቀመጠኝ ነገር ነው እናንተ እየናገርኳችሁ ያለሁትኝና don't focus on the news። አሁን ለምሳሌ የመጣው ኒውስ ስላይትሊ ቡሊሽ አይደለ? so why aren't we rallying? ለምሳሌ on the immediate shorter time frame በኋላ ራሊ አድርገን ኦሮ በተሳሳተ ልትሉ እንችላላችሁ። it doesn't matter። ከታይም አንፃር ግን we are late in the cycle guys። ስለዚህ ምንም ዜና መጣ ምን I really don't care about it። is bitcoin bearish or bullish? አስፋው ለጠየቀው ጥያቄ ከታይም አንፃር we should be bearish። ከኒውስ አንፃር የወጣው ኒውስ አሪፍ ነው። maybe it will be bullish we will see። look BTC እያየ ነው ዳምፕ እያደረገ ነው BTC ጋይስ። እኔ ለእናንተ ግን አሪፍ ጥያቄ አለኝ። ኮሜንታችሁን የእናንተን አመለካከት ምን ሊፈጠር እንደሚችል አሳውቁኝ ፕሊዝ። ሶ የኔ ኤክስፔክቴሽን ይህንን ይመስላል። ኦኬ ወደ ሴፕቴምበር በደረስን ቁጥር የኤስ&ፒ 500 የአሜሪካ ስቶክ የኤስ&ፒ 500 let me show you will probably በጣም በኃይለኛው probability will find a correction። okay it's a really high probability thing to happen። okay guys ለምን እንደዛ እያልኳችሁ ነው? ተመልከቱት 2018 ላይ የኤስ&ፒ 500 ምን እንዳደረገ። መጀመሪያ አመቱ እንደተጀመረ አካባቢ ድሮፕ አደረገ smaller amount አያችሁት 12%። ከዛ በኋላ አመቱ ባለቀ በሴፕቴምበር መጨረሻ አካባቢ ላይ it has a bigger correction 20%። ይህ በዶናልድ ትራምፕ ጊዜ ነበር። ወደ 2022 ላይ need there is this final drop always at the late Q3 time frame ላይ ተመልከቱት 20% ድሮፕ አደረገ መጀመሪያ አመት አካባቢ ላይ። ይህ ሙሉ አመቱ ቤር ማርኬት ነበር። የ2018 ጋር ግን በጣም እንመሳሰላለን ምክንያቱም ድሮፕ ካደረገን በኋላ 12% ራሊ ያደረገ S&P 500። አሁን ላይ ምን ተፈጠረ? በጣም ተመሳሳይ ነገር። አመቱ እንደተጀመረ ድሮፕ አደረገን 8% approximately። so this probably ከዚህ 20 or 10% ድሮፕ የሚያደርግ ከሆነ ይሄኛው ሰፖርት ይሆናል ማለት ነው። 20% ድሮፕ ካደረገ ደብል ቦተም ሊያደርግ ነው ማለት ነው። ከሁለቱ አንዱ የሚፈጠር ይመስለኛል። ከ10 እስከ 20% ድሮፕ ያደርጋል። ይህ የዚህ ወደታች መሄዱ I don't know the reason። ጦርነቱ ኢራን ላይ የእውነትም ሊጋጋል ይችላል። maybe oil breaking out እና going absolutely parabolic that's a possibility። ምክንያቱም oil is getting compressed guys። ተመልከቱት there is a wedge pattern forming። እዚህ ጋር ተዚላችኋል መጀመሪያ አንድ wedge pattern ነበር ወደታች ነው breakdown ያደርግነው። maybe this breaking out makes the market panic። ጦርነቱ በጣም በኃይለኛው ይስፋፋል ኢራን ውስጥ I don't know the reason። ግን ይህ የኤስ&ፒ 500 ድሮፕ ያልኳችሁ ያወራችሁ ድሮፕ it will probably coincide with let's remove things here to the market cycle low of Bitcoin። የማርኬት ሳይክል ቢትኮይን ሎውን
እንዲያገኝ በደንብ እንዲወርድ ወደ ታች ይፈቅድለትና ኮኢንሳይድ ያደርጋል። ምን ተፈጥሮ ነው እንደዛ ሊሆን የሚችለው? እናንተ ምን ታስባላችሁ? let me know in the chat ምን ተፈጥሮ ይህ ነገር ሊሆን ይችላል? I'm really curious ምን ሊፈጠር ይችላል? ሌላኛው ደግሞ በጣም ኢምፖርታንት መመሳሰል ከጠይቃችሁኝ ስለመመሳሰል ካወራን አይቀር ቢትኮይን እዚህ ጋር ያደረገውን ነገር እየደገመው ይመስላል። ለምን ያክል ጊዜ ነው እዚህ ጋር ኮንሶሊዴት ያደረገው? ተመልከቱት። እዚህ ሪጅን ውስጥ ከገባ ጀምሮ ቢትኮይን ብሬክ አውት እስከሚያደርግ ድረስ 250 ቀን 49 ቀን 259 ቀን 49 ቀን የፈጀበት። ከዚህ ሎ ኮንሶሊዴት እያደረገ 249 ቀን ላይ ብንሄድ it will put us on the second week I think second week of October ላይ ይወስደናል። እና እንደዚህ አይነት ነገር ቢፈጠርስ ጋይስ let's see forecast bar pattern እንደዚህ አይነት ነገር ይሄኛው እዚህ ጋር ሆኖ ግን ሪቨርስድ ሆኖ something like this ገባችሁ? እንደዚህ አይነት ነገር ቢፈጠርስ? exactly it's doing more or less the same thing አይደለ? እንደዚህ ወደታች ከወረደ በኋላ በጣም significantly ከወረደ በኋላ እዚህ ጋር significant ወደ ላይ ከሄደ በኋላ ተመለሰ። ትንሽዬ ባውንስ ወደታች ሄደ፣ እዚህ ጋር ትንሽዬ ወደ ላይ ሄደ። ከዛ በኋላ ግን it just bled እንደምታዩት bleed እያደረገ ወደታች ሄደ። ከዛ በኋላ break out አደረገ። እዚህ ጋር ደግሞ instead of breaking out breaking down. maybe this is something to be careful about እንደዚህ አይነት ነገር ሊፈጠር ስለሚችል ከታሪክ አንፃር ስንመለከተው ማርኬቶቹ of course so ከዚህ ሬዚስታንስ ሌቭል ለማለፍ ሞክረን ነበር በጣም እዚህ ጋር በ15 ደቂቃ ከአንድ ላይ ነን ያለ ነው። አሁን ላይ ሪጀክት የተደረገን ይመስላል። let's see so what happened uni bro to uni swap ነው ጠየቀኝ። in line with the stock market correction BTC will correct up to sub 50k then will mark down BTC bear market low. Then voila, around Q4 2027 the bull market starts. I agree. ባልከው ነገር በጣም agree አደርጋለሁ ግን I am curious ምንድነው ሪዝኑ የሚሆነው? እሱን ነው በጣም convincing የሚሆነው ሪዝን ነው የሚሆነው ጋይስ። ይሄንን አስተውሱ፣ ይሄንን ባካችሁ አስተውሱ። የሚመጣው ዴታ is going to be so convincing ቢትኮይንን እዛ ታች ላይ እንዳትገዙት እና ከዚህ በታይ ይወርዳል ብሎ እንድናስብ የሚያደርግ መጥፎ ኒውስ ፎር ዘ ማርኬትስ ነው የሚወጣው። ሜቢ ኤአይ ኮላፕስ እያደረገ ነው። ሜቢ ጦርነቱ በጣም ተስፋፍቷል። አይ ዶንት ኖ ምን ሊፈጠር እንደሚችል I'm really curious as the time ላይ ሲደርስ ግን it will persuade us እኛን ሁላችንም እንድናምን ያደርገናል። ምን እንድናምን ከዚህ በታች ይሄዳልና አንገዛም ቢትኮይን እንድንል። እኛ ግን እሱን አናደርግም። ሁሉ ጊዜ ቤር ማርኬቶች ሎዎቹ አካባቢ ላይ እንደዚህ ነው የሚፈጠረው። there is something that's very convincing that will tell you no you're wrong ተሳስታችኋል ከዚህ በላይ ቢትኮይን ይሄዳል ተብሎ ማውራት ይጀመራል። መጥፎ ዜና ነው እና ይሄንን እንዳትሸወዱ ባካችሁ። ስለ ADA ቦት ትሬዲንግ ምን ትላለህ? በክፍያ ወይስ በነፃ ነው የሚሰራው? AI ቦት ትሬዲንግ ኦኬ ሶ የAI ቦት ትሬዲንግ ራሳችሁ አንዳንድ ኤክስቼንጆች ላይ ራሳችሁ በነፃ መስራት ትችላላችሁ መሰለኝ if I'm not wrong መስራት ትችላላችሁ ምንም ችግር የለውም maybe some black swan event will drop it bro I'm curious ምንድነው ያ black swan event guys just give me 1 minute guys give me 1 minute አንድ ደቂቃ ብቻ ስጡኝ መለሳለሁ
Okay guys, I am back. Sorry መሄድ ስለነበረብኝ ነው አንድ ነገር ለማምጣት ይቅርታ። Let's go back to the questions. ሌላ ጥያቄዎች ካሉ ያ ብላክ ስዋን ኢቨንት ነው probably የሚፈጠረው። እኔ curious የሆንኩት ምንድነው ሊፈጠር የሚችለውና that would convince የሚያደርገን ምን ለማድረግ I hope እንዳትገዙ ከዚህ በላይ ቢትኮይን ይወርዳል የሚለውን that fear አለ አይደል? ከባዱ fear ያን that extreme fear in the market ያንን ሊያመጣ የሚችለው ምንድነው የሚለው ነገር ነው። That's the thing curious የሚያደርገኝ ገባችሁ? I'm really curious about it. Guys, like ካላደረጋችሁ live stream like እያደረጋችሁ ቻናላችን እንዲያድግ YouTube. So maybe this is a valid trade የሆነ ለመናገር አሁን ላይ ራሱ short trade it's valid እኛ already ከላይ ስለገባን I wouldn't bet my money on it. ነገር ግን stop loss right here above the recent high. There is a small point of control. አሁን ወጥቼ አሳያችኋለሁ ከዚህ region ላይ a short trade maybe valid. ይሄን የምንበት ዋነኛው ምክንያት let me show you guys. So basically let's make a volume profile of this top region. አያችሁት? ይሄኛውን top region ነው ማየት የፈለኩት በቮሊዩሙ አንፃር። እንደዛ ካደረግን you guys can see there are volume nodes. volumeዎች አሉ. Let's go back. There are volumes at this region. ተመልከታችኋል? እነዚህ support regionዎች ናቸው. support ካልሆነ it will be bearish for the market. It will be resistance አይደለ? Exactly at this low it's also the point of control. There is also other volume accompanying የሚያደርጉት ጽፌበታል already እዚህ ጋር there is a small point of control እና ይህንን region ማይዞ ከሆነ አያችሁት ሪቴስት አድርጎታል ወረደ ለመውጣት በጣም ጊዜ ፈጅቶበት ነበረ you guys can see it here ወጣ ፌክ አውት አደረገ ሊኩዊዲቲ ግራብ ካደረገ በኋላ ተመለሰ ውስጡ አሁን ሪቴስት አደረገው ሪጀክት እየተደረገ ይመስላል at least it's a valid trade እያልኩ ነው I'm not saying you should take it remember that I'm not saying you should take it ነገር ግን it's a valid trade እያልኩኝ ነው ስለ validity ካወራን ማለት ነው so yeah if we know how if we would know what it would be it can be black swan event yeah you're right no I'm just curious ከናንተ ጋር ለማውራት ስለፈለኩኝ እንጂማ ቢታወቅ ነውማ won't be called a black swan event አይባልም I'm just really curious and eager to know ምን ተፈጥሮ ነው እንደዚህ every bear market ያ መጨረሻ አካባቢ ላይ ያንን fear የሚያመጣ በጣም መጥፎ ነገር አለ ትዝ የሚላችሁ ከሆነ 2022 መጨረሻ ላይ it was FTX collapse ሲያደርግ fear and greed index by the way it's not that much አሪፍ የሚባል ኢንዲኬተር አይደለም አሪፍ የሚባል ኢንዲኬተር ያልሆነበት ዋነኛው ምክንያት ተመልከቱት already extreme fear ውስጥ ረጅም ጊዜ አሳልፈናል we've already hit them ግን 2022 ላይ ተመልከቱት it's not the low it was the June low ከዛ በኋላ ግን significantly ትንሽ ከዛኛው low ወርደናል already አሁን bear market ስትመለከቱት extreme fear February ላይ ነበር የገባ ነው even 57000 extreme fear አይደለም አልነበረም so 15 ላይ ነበር in February ላይ we were at 6 the free and greed index was at 6 so that's something to be careful about so there is a 1 hour candle close below the support if this is not reclaimed ይሄንን reclaim ማድረግ ማንችል ከሆነ it's bearish for the market guys የሆነ ለምናገር price action ብቻ ፎከስ ካደረግን የወጣው ዴታ አሪፍ ነው እንዳልኳችሁ ነገር ግን እዩት እዚህ ጋር ለመውጣት ሞከረ ሪጀክት ተደረገ በሁለተኛው ካንድል ወጣን ኦኬ እንደ ሰፖርት ያዝነው ሊኩዊዲቲ ግራብ ተደረገ ወረድን ከዚህ 15 ሚኒት ካንድሉ ከዚህ በታች ተዘጋ አሁን no 1 hourly ካንድሉ ከዛ በታች ተዘጋ አሁን ሪቴስት እያደረገው ነው ይሄን ሪጅን ሰፖርት ይሄኛውን እንደ ሰፖርት ማን ይዘው ከሆነ ሪክሌም ማድረግ ማንችል ከሆነ it will be bearish for the market guys okay ይሄንን ነበር ያልኳችሁ የነበረው let's see silver went up so silver is doing really good but a pullback is due guys pullback አሁን በቅርቡ የሚመጣ ይመስለኛል ለመናገር
I don't know when it will happen. ነገር ግን I think a pullback is due. What is the take profits? Short ልገባው ነው first እያለ ነው ያ እያልኳችሁ ነው እኔም አሁን እዚህ ላይ ቅድም let's see the take profits የሆነ ለመናገር below the low at least ከዚህኛው low በታች the take profit is there guys. Whoa, it just dumped here. Wow, what's happening? What is happening? አሁን ነበር የነገርኳችሁ guys ሼር አደረኩላችሁ ይሄ ዳም ከመፈጠሩ በፊት already protect ማድረግ ይኖርባችኋል ፖዚሽናችሁን. The stop loss is right here. The take profit, the first take profit at least, is below the recent low. So አሁን ዋነኛው ጥያቄ ይሄንን POC ያልኳት ይሄ በቢጫ ያለችው it's the major support region. ይሄንን የምናጣው ከሆነ that's bearish. That is absolutely bearish for the markets. Remember that. The first take profit is here. The stop loss መጀመሪያ ትሬዱን ስንወስድ እዚህ ጋር ነው። አሁን ላይ ግን እቀንሰዋለሁ ነው ለመናገር ተመልሰን የምንሄድ ከሆነ ላይ ሪስካችሁን ሚኒማይዝ አድርጉ። ትንሽ ፕሮፊት አሁን ራሱ ሼቭ ማድረግ መጀመር ትችላላችሁ። I mean it's not the best level to take the trade የሆነ ለመናገር ምክንያቱም እዚህ ጋር ነበር the best trade. I shared it with you guys. ትዝ የሚላችሁ ከሆነ ሼር አድርጌላችሁ ነበረ. If you go in this ቪዲዮቹን የምታዩቸው ከሆነ ጋይስ ይጠቅማችኋል እና ሁሌ እንድታዩት ጋብዛችኋለሁ ነው ለመናገር የምችለው ነገር ሙሉ አቅሜን ነው እዚህ ላይ ኤምፕሎይ ማድረገው ጋይስ ቼክ ኢት አውት። ይህ የላስት ዊኩ ቪዲዮ ነበርና የመጀመሪያው ቡል ትራፕ ሊፈጠር የሚችልበት ኤሪያ ይሄኛው ነበረ። እንደዚሁ ነው የተፈጠረው። እዚህ ጋር ሾርት ትሬድ ነው ወስዷል ብያችሁ ነበር and I did. That was a very successful trade on ለመናገር. So from a 4-hour perspective, let's see manipulation እንዴት እየሄደላችሁ ነው. The manipulators, what are they doing? They're doing the same thing that they did yesterday. እንደዚህ አይነት 4-hourly candle ብናይ ከሆነ that would be absolutely crazy. Manipulative ነው በጣም ማርኬቱ. Market not dumping because of the news. It's Iran report news. Check it. Let's check it. There's any news going on? Okay. Fed hold still favored እየተባለ ነው ያው እንደምታዩት ቅድም ሬት ሃይኩ በጣም ቀንሷል እንደምታዩት on the September የሚመጣው ግን I think maybe የነገው ዴታ ነው በጣም መጥፎ የሚሆነው የPPI the producer price index. I don't know what's going to be happening. የት ነው ያያችሁት ዴታውን የኢራኑን? Hormuz traffic is very slow. I mean, nothing huge here. Iran declares it will prolong the war with the US until 2029, the end of Trump's presidency, because we have not yet reached our final objective. Good for you, man. Good for you if you want to drag on the war. I mean, yeah, the data that came out supports a rate hike እንዳይኖር ዴታው እንትን ያደርጋል። ነገር ግን let's see ነገ ምን ይፈጠራል guys. Tomorrow, August 14, we have the producer price index. Where is it? No, 13 ነው እንጂ PPI. This one is important guys. ይሄኛው እዚህ ጋር የምታዩት ዴታ በጣም ኢምፖርታንት ነው። So let's see ምን ይፈጠራል አብረን እናያለን። Maybe that's the thing that will dump the market, you know. Okay, the semiconductor ስራ ላይ እያደረጉ ነው። SNDK ላይ ሳንዲስክ ላይ ጋይስ ሳንዲስክ ላይ እዚህ ሌቭል ላይ ሾርት ለመግባት እያሰብኩኝ ነው። I don't know የናንተ እንትን ላይ available ከሆነ እዚህ ጋር ሪጀክሽን ለማግኘት እየጠበቅኩት ነው ለመናገር።
what do you guys think? እዚህ ሌቭል ላይ በጣም ሪጀክት ተደርጓል ለረጅም ጊዜ እዚህ ጋር ትንሽ ፌክ አውት ነበረው this region this anchored VWAP is also at the what is this level value area low what is it the point of control guys nice so this is an interesting short setup 15-minute candle እናያለን እዚህ ጋር ፕራይስ እንዴት ሪአክት ያደርጋል አንከድ ቪው አፑ ላይ ከመጣ በኋላ okay so price would probably wick here እንደዚህ let me get my brush price እንደዚህ ከመጣ በኋላ እዚህ ጋር wick ያደርጋል ከዛው ለተመልሶ ከገባ I will take the trade right here እዚህ ሪጅን ላይ ትሬዱን ወስደዋለሁ stop loss right here above the recent high እንደዚህ አይነት wick ቢሰጠን አያችሁት እዚህ ጋር ተመሳሳይ ነገር ነው ያደረገው dumped significantly ከዚህ ላይ እኮ አንስቶ significantly ነው dump ያደረገው 17% ነው dump ያደረገው so that's the trade I will be looking for this setup alert ራሱ አድርጌበታለሁ anchored view አፑ ላይ I'm really curious what happens I'm really curious take profit means sell all አይደለም ሰለሞን አሪፍ ጥያቄ ነው የጠየቀው እኔ take profit ስል የመጀመሪያውን at least የመጀመሪያውን ፕሮፊት ፕሮቴክት የማደርግበት ሌቭል ነው ኦኬ ያ ከሆነ ከዛ በኋላ ያለውን ኤንትሪ ላይ ብሬክ ኢቭን ላይ አድርገዋለሁ ስቶፕ ሎሴን መልሼ አስጠጋዋለሁ ከዛ በኋላ አሪፍ ይሆናል ማለት ነው that's the point ግማሹን at least ወይም 20% ወይም 30% አንተ ኮምፎርታብል የሆንክበትን ሌቭል ተወስድበታለህ ፕሮፊት ቴክ ፕሮፊት ስንል ከዛ በኋላ ሌላውን ሞር ዳምፕ የምናደርግ ከሆነ ትንሽ እየተወሰደ ይሄዳል ማለት ነው that's the strategy ነው ለመናገር ሁሉንም ፕሮፊት ከወሰድከውና ማርኬቱ ሞር ዳምፕ ካደረገ ሪግሬት እንዳታደርገው በሚለው ነው እንደዛ የሚደረገው crypto craft is this crash is the ceasefire of Iran አልገባኝም ማስቻለው crypto craft አልገባኝም ነው ለመናገር what about gold let's check out gold የዩቲዩብና ስለ gold ጠይቋል ጎልድን እንመልከተው so I think አሪፍ ራሊ አድርጓል gold የሆነ ለመናገር let's be honest it has had a good run I think gold can rally up to here at least so from a volume perspective it's reaching on range እንኳን ብትሰሯት volume profile ተመልከቱት value area ያለው እዚህ ጋር አለ like literally ከትንሽ ወደ ላይ ከሄደ በኋላ አለው rejection point እዚህ ጋር እንዴት ፕራይስ ሪአክት እንደሚያደርግ ተመልከቱት 0.81% ብቻ ከሄደ so from a trading perspective this is an interesting shortable position resistance ላይ ነው ሾርት ለማድረግ የምሞክረው ልብ ካላችሁ guys check this out ሁሉ ጊዜ resistance ላይ ነው ሾርት ለማድረግ የምሞክረው the first take profit የሚሆነው let's go on the 4-hour time frame I think the dollar will rally up higher በአሁኑ ሰዓት ላይ ዳምፕ እያደረገ ነው but expected to make a higher low and it's also making a 3 drive pattern እያደረገ ይመስላል የመጀመሪያ ለው እዚህ ጋር ሁለተኛ ለው slightly lower ይሄኛው ትንሽ ወደዚህ የምትመጣ ከሆነ this is called a 3 wave pattern ይባላል ከዛ ላይ significant rally ሊወስድ ይችላል so that's a possibility ስለዚህ ይሄንንም ቼክ አውት አድርጉት so the S&P wants to go to new all time highs it looks like አይደለ ስለ ጎልድ ቴክ ፕሮፊቱ ሳላወራ ሶሪ ቴክ ፕሮፊቱ will be around this region this is also support እዚህ ጋር እንደምታዩት እዚህ ጋር reject ተደረገ this will be the first take profit so let's see how price react price እኔም አለርት ላድርግበትና I want to see how price reacts here maybe I'll take this trade ልወስዶ ይችላል I'll let you know of course ምንም አይነት ትሬድ ከወሰድኩኝ የቴሌግራም ቻናል ላይ ማሳወቃችሁና ቴሌግራም ቻናል ጆይን ካላደረጋችሁ ጆይን አድርጉ everybody let me show you the Telegram channel
yeah, here you go guys. እዚህ ጋር ማሳወቃችሁና ጆይን ካላደረጋችሁ ይህንን ቴሌግራም ቻናል ጆይን አድርጉ። ሁሉንም ነገር አፕዴት ማድረግበት ቻናል ስለሆነ don't miss out everybody. So markets open in 18 minutes everybody. በ18 ደቂቃ ውስጥ ማርኬቶች ኦፕን ያደርጋሉ፣ የሚከፈት ይሆናል። ሪአክሽኑን እናይና ላይቭ ስትሪሙን ምንጨርስ ይሆናል እንደተከፈተ ማርኬቶች። Okay, this is the short trade we indicated in the live stream. እዚህ ጋር ያለን አካባቢ ነው ኢንዲኬት ያደረግነው ይሄንን short trade። እኔ ያልወሰድኩትም personally, we're just saying እዚህ ጋር rejection point ነው። fake out ካደረገ በኋላ ተመልሶ ወደ ታች ስለሄደ let's see, it looks like also a double top አይደለ guys? There is a double top formation here on the lower time frame of course. Let's see it. Volume profile. So we faked out, okay, we lost the point of control. አሁን ላይ point of control የዚህኛው region እያጣነው ነው። value area ያለው እዚህ ጋር ነው። so daily level ነው ማለት ነው። I want to see the POC lost. የሆነ ለመናገር POC, is this going to be a huge fake out ከዛ ወደ ታች ነው የምንሄደው or what? ምንም ችግር የለም ሰለሞን፣ my pleasure. ዩኒን እንመለከተዋለን ሰሞኑን። ይቅርታ አላየሁትም፣ ቅድምም አውርተህ ነበረ። ይቅርታ I'm not ignoring እያደረግኩ አይደለም። ኦኬ በጎልድ እንትን ተወስውሼ ነው፣ በጎልድ እንትን የጎልድን ቻርት ማየት ስለፈለኩ ስለነበረ ነው። ዩኒስዋፕ let's check out ዩኒስዋፕ። ጥያቄ ተጠይቋል ስለ ዩኒስዋፕ። so pump አድርጓልስ አይደለ? ያ significantly pump አድርጓል። I'm not trading this የሆነ ለመናገር የኢቴሪየም ኢኮሲስተም ላይ ነው መሰለኝ አይደለ? let's see the volume profile። አሁን ላይ it's at support point of control ላይ ያለው let's see እዚህ ጋር it's at significant support ላይ ነው ያለው guys. check this out to the pinpoint to the dollar exactly. አያችሁት? volume profile is just amazing guys. volume profile እንዴት እንደምንጠቀመው የምትፈልጉ ከሆነ guys አዲስ ቪዲዮ እየሰራሁላችሁ ነው። ኦርጋናይዝ እያደረኩኝ ነው ለመናገር ገና ጀመርኩትኝ፣ ግን ይሄኛውን ቪዲዮ ተመልከቱት። እንዴት volume profile እንጠቀማለን ላይቭ ነው ያሳየሁትኝ። እንዴት እንደምንጠቀመው በደንብ እንዴት ትሬዶችን እንወስድ እንደምንችልበት is just amazing tool. check this video out guys. I really suggest it. አሁን እዚህ ጋር it's an amazing reaction of the point of control. ሁለት ነገር ነው ያለን እዚህ ጋር። ኮንፍሉዌንስ ደግሞ ሲያደርጉ point of control anchored view up. this is an amazing long ለመግባት እርግጠኛ ሆኖ አይደለም የሚነግረን። አንድ ነገር ማስተዋል ያለባችሁ ይህ volume profile stop lossአችንን below the recent low እናደርገዋለን። ኦኬ ከዛ በኋላ we target the value area high. ይህ point of control hold የሚያደርግ ከሆነ ነው። ካልሆነ ይህ hold የማያደርግ ከሆነ the next support line እዚህ ጋር value area አለው። ግን የሚያሳየን at least stop lossአችን የቱ ጋር ማድረግ እንዳለብን። ትሬዱን አሁን ከተወሰደ stop loss እዚህ ጋር ነው የሚሆነው፣ ትሬዱ እዚህ ጋር ነው የሚሆነውና risk to reward ይሄኛው ይሆናል ማለት ነው። not the best ግን support line ያለው ለማለት ስለፈለኩኝ ነው። ሞስዶ ትሬድ አይደለም ይሄ። እኔ personally የሚወሰድ አይነት ትሬድ አይደለም because it's already pumped a lot እና ክሪፕቶ ማርኬቶች bearish ይሆናሉ ብዬ ኤክስፔክት ስለማደርግ yeah it's already pumped 100%. whoa that's crazy. so no የሆነ ለምናገር ሎንግ ማድረግ አይነት ትሬድ አይደለም። that's a lot. what a pump man, what a pump. so from where did it rally የሆነ ለምናገር this was the pivot low, another pivot low right here. አሁን ላይ yeah so from this pivot low ነው ራሊ ያደረገው። I mean if you're monitor እያደረጋችሁ ከሆነ ቻርቶችን there are always opportunities in the markets እና that was an amazing trade. the bigger time frame value area ያለው እዚህ ጋር ነው ያለው። እዚህ ጋር ከመጣ it's going to be in a phenomenal long position. እዚህ ጋር ከሄደ ግን አያችሁት እንደ ሪጀክት እንደተደረገ ከዚህ ጋር point of control ላይ
60%. ናይስ ቻርት ስለ ዩኒስዋፕ ለጠየቀኝ ሰው ይህ ነው የኔ እንትን የውትትና how to create a volume profile on a mobile phones same things ተመሳሳይ ነገር ትሬዲንግ ቪው ላይ እዚች ጋር ይታያችኋል አይደል የቱ ጋር እንዳለው let me move የኔን ካሜራ ማይታያችሁ ከሆነ ይሄኛው ሙቭ ላድርገውና እዚህ ጋር ቱሎች አሉ አይደለ ቱል ቦክሶች አሉ ስልክ ላይ ከታች ናቸው ያሉት እነዚህ ቱል ቦክሶቹ ፎርካስቲንግ የሚላል አያችሁት ፎርካስቲንግ የሚላል ፎርካስቲንግ ላይ ተገቡና ቮሊዩም ሬንጅ ፊክስድ ቮሊዩም ሬንጅ ፕሮፋይል የሚላል አንከርድ ቪው አፕ ከላይ አለ በቃ እነዚህን እየተጠቀማችሁ ስልክ ላይ ሴም ቲንግ እዚህ ጋር ማድረገው ነገር መድገም ነው ኦኬ let me move myself back to where I were so we have the US session open in 13 minutes guys 13 በ13 ደቂቃ ውስጥ የዩኤስ ማርኬት ይከፈታል the S&P 500 is bullish opening 0.5% higher እንደምትመለከቱት with the good news hype ስለ hype ተጠይቆ ነበረ let's check out hype resistance ላይ ነው ያለው personally what's this trend line let's check it from a trend line perspective ከዚህኛው ሎ እዚህ ጋር ስትመጡ አሁን resistance ላይ ነው እያንኳኳን ያለ ነው አያችሁት በገን ይሄኛው ከዚህ አንፃር እንተውና ከቮሊዩም ፕሮፋይል አንፃር እንመልከት so from a volume profile አንፃር this is an interesting short እዚህ አንከርድ ቪው አፕ ላይ የሚመጣልን ከሆነ amazing short ነው የሚሆነው reaction item of course we have also the point of control እዚህ ጋር so ይሄኛውን reaction ተውትና more ስለዚህኛው እናወራ ስለ point of control ላይ ከሄደ ሁለቱ ሪጅኖች ሾርት ለማድረግ ኢንትረስቲንግ ናቸው ይህ ነምበር 1 አንደኛው the best ይሄኛው ነው ይህ ነምበር 2 ወደዚህ ማሄድ ከሆነ ይሄኛው already it's an interesting region okay so yeah ስለ ጠየቃችሁኝ ነው guys እየመለስኩኝ ነው let me check the chats guys live streamun ላይክ እያደረጋችሁ ቻናላችን እንዲያድግ ስለሚያግዝ ባካችሁ በትህትና ጠይቃለሁ ላይክ እያደረጋችሁ ቻናላችን እንዲያድግ እንድትተባበሩኝ አመሰግናለሁ እንዲሁም ደግሞ ሁሉ ጊዜ አመሰግናችኋለሁ ላይክ ካደረጋችሁ ላይክ አድርጉ ቻናሉን ጆይን ካደረጋችሁ ጆይን አድርጉ we have the US session open in 10 minutes so let's see what the market wants to do guys So truly speaking, Middle East ነገር it's just getting worse every day. እና እሱ ሊሆን ይችላል ዋነኛው ሪዘን ማርኬቶችን ወደ ታች ሊወስዳቸው ይችላል። ይኸውላችሁ Iran denies ceasefire extension talks. Iran says there has been no talks to extend the 60-day ceasefire within the US rejecting reports. The senior Iranian source reiterates that the discussion will be made to focus on Washington. Yeah, the Strait of Hormuz remains closed. September Fed hike looks unlikely. በአሁኑ ሰዓት ላይ ብዙ ሰዎች ያንን ሰፕቴምበር ሃይክ አይኖርም ተብሎ እየተጠበቀ ነው እንደምታዩት እዚህ ጋር ፌድ ዋቹም wow 63% ገባ guys what a development guys we are 64% what are you saying man this is crazy ከስንት ፐርሰንት ነው ከ40% ነበር እዚህ ጋር ትዝ የሚላችሁ ከሆነ
ቴሌግራም ቻናል ላይ ላከላቸው ላይቭ ስትሪሙን ላልገቡ ሰዎች probabilities favor no rate change. That's absolutely crazy, guys. Absolutely. This must be bullish. You know, why isn't crypto rallying? This should be bullish. This should be absolutely bullish. Check it out, guys. We have been rejected at literally the same point. አያችሁት? አንድ ሁለት በተከታታይ ቀን ሪጀክት ተደረግን ከዚህኛው downward sloping anchored VWAP. Whoa, what a change, guys. What an absolute turn of events. That's crazy. That's absolutely crazy. So the US market session opens in 7 minutes, guys. 7 minutes. ከሰባት ደቂቃ በኋላ የሚከፈት ይሆናል. What do you think the session is going to be? Let me know in the chat, guys. Let me know in the chat. What do you think the Let me know what you guys think. Let's start a poll. US session. Let's see, where is the question mark? What do you guys think? Let me know. ፎርም አድርጌላችኋለሁ እዚህ ጋር ቮት እያደረጋችሁ ቮት እየተደረገ ጋይስ ምን ታስባላችሁ እናንተ? I'm curious about what you think. Let me know in the chat. Vote እያደረጋችሁ we will see the poll. So ከፖይንት ኦፍ ኮንትሮሉ ሪጀክት ልናደርግ ይመስላል on the daily time frame. On the 4 hourly instead we're trying to hold it as support. እዚህ ጋር ቤሪሽነታችንን አንስተን ኦብጀክቲቭሊ ማርኬቱን ማየት እፈልጋለሁ ሁሉ ጊዜ የኔን ስታንስ ትቼ ማርኬቱ ምን እያሳየኝ ነው ጋይስ ይሄንን አባባል ሁሉ ጊዜ አስተውሱ ማርኬቱ እናንተ የምትፈልጉት ነገር ሳይሆን ማርኬቱ እያደረገ ያለው ነገር ተመልከቱ እኛ የምንፈልገው ለምሳሌ ወደታች እንዲሄድ ይሆን ይችላል ምክንያቱም ሾርት ትሬድ ስለከፈተ ነገር ግን ማርኬቱ ምን እያደረገ ነው የሚለው ሞር ኢምፖርታንት ነው ስለዚህ ቻርት always comes first before የኛ ኢሞሽናል ሌቭል እኛ የምንፈልገው ነገር ተውት እሱ it doesn't matter ማርኬቱ ግን ምን ይፈልጋል የሚለው ማርኬቱ ምን ያደርጋል የሚለው የሚያሳየን ይህ ስለሆነ ይሄ ላይ ፎከስ አድርጉ ባካችሁ በጣም ኢምፖርታንት ሌሰን ነው እኔ በከባዱ መንገድ ነው የተማርኩት ይሄንን ሌሰን የምፈልገው ነገር ትቼ ማርኬቱ የሚያሳየኝ ነገር ላይ ፎከስ ማድረግ በጣም ኢምፖርታንት የሆነ ሌሰን ስለሆነ እናንተም እዚህ ጋር ባካችሁ እንዳትሸወዱ ለማለት ነው So we are losing the point of control guys but we are on the 4 hourly candle of course in that ratio we have the US session opening in 4 minutes guys በአራት ደቂቃ ውስጥ የአሜሪካ ሴሽን የሚከፈት ይሆናል everybody make sure you smash ይሄኛውን ላይክ በትኑን ስማሽ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ so we have a new comment remember the SNDK the SanDisk price action after good earning reports it's dumped hard even after our state then on next day pre-market it pumped 4% 45 እንኳን አላደረገም 4% ማለት ነው አይደል yeah you're right እኮ on earnings እንትኑ ነው forward guidance መሰለኝ መጥፎ የነበረው whatever the earnings was የኛ ፎከስ እንደምታውቀው ቻርቱን መመልከት ነው ቻርቱ ደግሞ የሚያሳየኝ ይሄንን ሌቭል ፖይንት ኦፍ ኮንትሮሉን ከወረደ በኋላ ሪክሌም ማድረግ አልቻለም okay you guys can see it right here
ከዚህ ቀን ጀምሮ ከ27 ጁላይ ጀምሮ ከዚህ ከወረድን በኋላ we are getting several rejections at the point of control ስለዚህ until proven otherwise this is resistance until proven otherwise prove ምንደረግ ከሆነ ይህ resistance አይደለም support ነው ከተባለ ኦኬ ተሳስቻለሁ ነገር ግን until proven otherwise this is a resistance ይሄን ነው ማስተዋል ያለብን ይህ point of control it's not a random one guys what this whole top range ነው እኮ ገባችሁ የዚህ ሙሉ top range ነው point of control ይሄኛው so most of the volume is inside here አያችሁት the most volume is here the best amount of volume is right here አያችሁት እነዚህ ሁለት ሪጅኖች በተለይ አሁን እሱ ጋር ሰፖርት ያገኘ ነው ራሊ ያደረገን እዚህኛው ቮሊዩም ኖድ ላይ okay so watch out for that ለዛ ነው ሾርት ለማድረግ እያሰብኩ ነው ያልኩበት ዋነኛው ምክንያት ለስሞን ላልከው ጥያቄ guys what do you think የባክግራውንድ ሚውዚኩ ተመችቷችኋል ነን ላይሰንስድ ማለት ይሄ አውቶራይዝድ ሊሆኑ ብቻ ነው መክፈት የሚቻለው ለዛ ነው እነዚህን እየከተትኩ ያለሁት ግን በመሃል ዝም ስለምን ላይቭ ስትሪሙ ረጅም ስለሆነ I think they are good ምን ታስባላችሁ እኔ በጣም ወድጃችኋለሁ so the US session is going to be opening in 2 minutes everybody በሁለት ደቂቃ ውስጥ የዩኤስ ማርኬት ሴሽን ይከፈታል ምን እንደምታስቡ እዚህ ቮት እያደረጋችሁ everybody ፖል አለ ምን እንደምታስቡ እየነገራችሁኝ let's see First Ethio, I think first Ethio, yeah. He's saying gold long trade ገብቻለሁ እያለ ነው. Long trade on gold. I would disagree with that. የሆነ ለመናገር ትክክል አይደለም እያልኩ አይደለም. I absolutely እኔ የምለው ነገር አይደለም መከተል ያለብህ. If you have your reasons, I'm glad. ነገር ግን በጣም ብዙ ፓምፕ ስላደረገ ከዚህ በኋላ ሎንግ ማድረግ I don't think it's the best idea. 4600 4460 ላይ ከደረሰ I'm looking to short it ለመናገር gold but good luck man wish you all the best if you have your reasons አንተ የራስህ ምክንያት ካለ የራስህን አናሊሲስ ካደረክ እኔ አይሆንም የምልበት ምክንያት ምንም የለም US session is open guys US session is open የዮብተተና ሙዚኩ አሪፍ ነው እያለ ነው ሌላ ሰው ደግሞ አያስፈልግም እያለ ነው መብራቱ አያስፈልግም እያለ ነው I think አሪፍ ነው guys የሆነ ለመናገር አሪፍ ነው ብያስባለሁ I don't think it's bad it's accompanies us እንዴት ነው accompany ያደርጋል ከኋላ የኔ ድምጽ ብቻ ስለሆነ so we're dumping on the US session open we're trying የእንትኑን point of control እንዴት ለመያዝ እየሞከርን እንደሆነ ይዩት This is the point that decides everything. ይሄንን level የምንይዘው ከሆነ that will be bullish for the market. 15-minute candle, we're below it. On the 15-minute candle, we're below it. Zooming in, we're trying to reclaim it. ይሄንን reclaim ማናደርግ ከሆነ this is going to dump, guys. So
this manipulation guys that I told you ዛሬ ጠዋት ላይ ነው የላኩላችሁ look at it if it goes down that would be crazy that it's just mind blowing የሆነ ለመናገር እንደዚህ የሚፈጠር ከሆነ ተመልሶ So let's check. Have some alerts coming in. Okay. This is Micron, no? And the SanDisk kind of it has been rejecting this level line continuously. Let's see the reaction here. It's trying to go above this anchored view up. The best strategy is Zigano. 950 ላይ short ማድረግ አሁን ላይ push ለማድረግ እየሞከረ ነው. Let's see. This is SNDK Hynix. It opened higher. It's pulling back. So Micron is trying to get above its point of control. ይሄ ራሱ አሁን ሌላ shortable trade ላይ ነው ያለው ለመናገር So yeah, check it out. It has wicked above it. So ይሄኛውን 15-minute candle in Neosti, guys. Let's check this 15-minute candle. Does it close above it or not? ካልሆነ this is a short trade. Like if it closes here, stop loss above the high and you write it down. Be careful about this the Micron SND SanDisk በጣም movement አላቸው በጣም volatile ስለሆኑ be careful guys በጣም be careful ብርሃኑ I like it እያለ ነው I also like it thank you ብርሃኑ አመሰግናለሁ ኮንፈርሜሽን ያስፈልገናል ትሬዱን ከመውሰዳችን በፊት ይሄንን አስተውሱ ሁሉ ጊዜ ጋይስ ዩኤስኤሽኑ እንደተከፈተ ፓምፕ አደረገ into resistance let's see if we can find some kind of confluence ይሄንን ሌቭል እያያችሁት ነው ማለፍ እንዴት እንዳልቻለ so this is ለረጅም ጊዜ ነው እየሞከርን ያለው እንደምታዩት fib levels let's check the fib there is the 0.382 fib level that's also providing resistance let's see still 10 ደቂቃ አለ የ15-minute candles ከሚዘጋ ድረስ let's check it this is the trade I'm planning to take stop loss above the recent high on Micron ይሄኛው ግን በጣም ዳምፕ ማያደርግ ከሆነ if the risk to reward እዚህ ጋር ነው የምናገኘው not really እዚህ አካባቢ ላይ የሚዘጋልኝ ከሆነ 15-minute candle yes I can take it አሁን 5 ደቂቃ ላይ ያለ ነው let's see how the price action develops yes this is not financial advice exactly the AI stock is very volatile 3% 4% በቀላሉ ነው ሙቭ የሚያደርጉትና ገንዘባችሁን እንዳለ ሊበላባችሁ የሚችል እንደ ሚም ኮይን አይነት ነገር ነው ጋይስ እንደ ሚም ኮይን so be careful በጣም ተጠንቀቁ የምትጠቀሙበትን ስቶፕ ሎሳችሁን ታይት አድርጉ እንትናችሁንም ተጠንቀቁ anyways yeah
so just ran into resistance አያችሁት የ15 minute candle እዚህ አካባቢ ከተዘጋ ብቻ ትሬዱን ወስደዋለሁ ለምን ኦሬዲ ከዚህ ሃይ we are down a percent like a percent and a half ስለዚህ ኦሬዲ ሪስኩ ከባድ ነው እዚህ አካባቢ የሚዘጋልኝ ከሆነ okay I'll take the trade I'm waiting for confirmation የሚሰጠኝ እዚህ አካባቢ ላይ የሚዘጋ ከሆነ በሚቀጥለው 10 ደቂቃ 7 ደቂቃ እዚህ በጣም ወርዶ ከሆነ የሚዘጋው I'm not going to take it ምክንያቱም already risk to reward is going to be terrible መጥፎ risk reward ላይ ደግሞ አልገባም ነው ነገር ትሬዱ 5 ደቂቃ we have a confirmation ከዛ በታች እየዘጋ ነው 15 ደቂቃው ግን we still have 7 minutes to close ትሬዱን ደግሞ too early መውሰድ አልፈልግም በጣም volatile ስለሆኑ ልክ እንዳለው በጣም ትክክል ነህ ሰሞን በጣም ትክክል ነህ mobile what is the coin it's not a coin it's AI stock ነው micron ይባላል mu crypto እንትኖች ላይ ትሬድ ስለሚደረግ ነው ትሬድ ለማድረግ የፈለኩት SNDK Hynix is already dumping አያችሁት already 3 ነጥብ ማሚ they're really volatile but I don't want to take the trade without confirmation and that's the rule guys ከconfirmation ውጪ confirm ሳይደረግ ትሬዱን መውሰድ አይቻልም 15 ደቂቃ ካንድል ከዚህ በታች መዝጋት ይኖርበታል ከሬዚስተንሱ በታች the resistance is 912 አያችሁት እንዴት እየተመለሰ እዚህ ጋር ሪጀክት እንደተደረገ እዚህ ጋር ፌክ አውት አደረገው so without confirmation no trade but I want the trade to be up here እዚህ አካባቢ ላይ ቢዘጋልኝ ነው ደስ የሚለኝ ሬዚስተንሱ ላይ እንደዚህ በጣም ወርዶ የሚዘጋ ከሆነ 15 no I'm not going to take it it's already dumping the problem with these stocks is that they dump too much fast and now already on risk to reward it's just I'm risking 2% of the capital it's not worth it 2% buster x leverage that's a lot guys that's 20% of a move that can get you wiped out absolutely wiped out so I'm not going to take it let's see የሚቀጥለው 5 minute candle ይከፈታል የሚቀጥለው 5 minute candle እዚህ ጋር ቢመጣ በጣም ደስ ይለኛል another retest እና እዚህ አካባቢ ላይ ለመውሰድ ነው ትሬዱ nah it's dumping come on come on it's dumping it was a good trade setup again without confirmation the risk to reward is bad risk to reward መጥፎ ነው since the open it's already dumped 2% I want you to recover come on go ከኮንፈርሜሽን ውጪ ትሬድ ስታደርጉ መጥፎ ነው already አሁን ለምሳሌ probability ነው የምነግራችሁ already አሁን ትሬዱን ገባ ነው እንበል እዚህ ጋር ኦኬ የሚቀጥለው 5 minute candle አሁን ይከፈታል already እሱ እዚህ ጋር መጥቶ 15 minute candle ከዚህ ከሬዚስተንስ በላይ ቢዘጋስ ምን ታደርጋላችሁ that's trapped እንሆናለን ማለት ጥሩ አይደለም እያልኳችሁ ያለ ኮንፈርሜሽን አንከፍትም ትሬድ ያልኩበት ዋነኛው ምክንያት እሱ ነው በጣም ብዙ ጊዜ ስለተበላው ነው ገንዘቤ እንደዛ እያልኩችሁ ነው ያለሁት መክፈት አልፈልግም ያለ ኮንፈርሜሽን ጋይስ ግን እናንተ ያለ ኮንፈርሜሽን ማድረግ የምትፈልጉ ከሆነ that's your choice this is not financial advice guys which tool you use for volume profile and point of control ቪዲዮን ካላየኸው ሄደህ ተመልከተው በጣም አሪፍ ቪዲዮ ነው ይሄኛው እንዴት እንደምንጠቀም ማወቅ የምትፈልግ ከሆነ ይሄኛው በጣም አሪፍ ነው ቮሊዩም ፕሮፋይል እንዴት መጠቀም እንዳለብን 3 ሳምንት በፊት ነው ፖስት የተደረገው በጣም አሪፍ ቪዲዮ ነው አሁኑኑ ማወቅ ከፈለክ እዚህ ጋር ቱሎቹ ቱል ቦክሱ ላይ ሂድ እንትን ጋር what do you call it ፎርካስቲንግ የሚል አለ ፎርካስቲንግ ላይ ቮሊዩም ቤዝድ ምትል ሪጅን አለች እሷ ቮሊዩም ቤዝድ ላይ ፊክስድ ሬንጅ ቮሊዩም የሚል አለ እንዲሁም ደግሞ አንከርድ ቪዋፕ አለ ሁለቱን ነው የምጠቀመው እኔ come on the 15 minute candle looks bearish on MU let's go to bitcoin is dumping guys dump እያደረገ ነው ከፖይንት ኦፍ ኮንትሮል ነው አሁን resistance flip አድርጎታል on the 15 minute candle ስለዚህ my guess dump እናደርጋለን more ይሄንን resistance ማውጣት እንችላለን okay that then we will pump we are at the pivotal point POC the point of control
Watch for that level. What's MU doing? It's pumping. Okay. If I take the trade, I'll let you know, guys. Is you. What's the risk to reward? 1%. Okay, good. Let me get my tools ready. Micron. Shorts. Nice. Looking good. አሪፍ ነው። ለዚህ ነው ያለ ኮንፈርሜሽን አንወስድም ትሬድ ያልኳችሁ ለዚህ ነው። ከዚህ በታች የሚዘጋ ከሆነ ኦኬ ኢትስ ቫሊድ the trade is valid። ከዚህ በላይ ግን ሄዶ የሚዘጋ ከሆነ 15 minute candle እንደዚህ ተመልሶ ከዚህ በላይ የሚዘጋ ከሆነ that will be bullish። ስለዚህ no trade if we don't do that. I hope you guys do understand it. So the 15-minute candle closes in in 1 minute. So maybe I'll take the trade. ግን ፓምፕ እያደረግን ነው ከሬዚስተንስ በታች ወይስ በላይ? let's see. we are going up ይኸውላችሁ ይሄንን ያልኳችሁ ያለ ኮንፈርሜሽን ትሬድ አንወስድም ያልኩበት ዋነኛው ምክንያት ይሄ ነው። ያለ ኮንፈርሜሽን ትሬድ አንወስድም ያልኩበት ዋነኛው ምክንያት ይሄ ነው ጋይስ። it's closing above resistance. No trade for me if that ይሄ የሚፈጠር ከሆነ absolutely no trade for me. Nope, I'm not gonna take it. ያለ እንኳን አልወሰድ ነው አያችሁ አይደለ? ዳምፕ እያደረገ አንወስድም ትሬድ ያልኳችሁ ዋነኛው ምክንያቱ ነው። 13 ሰከንድ ነው የቀረው 15 ደቂቃው ሊዘጋ። so this is bullish. at least in the short term ከዚህኛው ሃይ በላይ የምንሄድበት probability ሃይ ይሆናል at least for now። ከዚህ ይሄኛውን ሃይ ምናልፍ አያችሁት አይደል? 15 ደቂቃው ተዘጋ ከሬዚስተንስ በላይ no trade. I'm not going to take it. Let's see how the next 15-minute candle performs. Confirmation is pivotal. አያችሁ አይደል guys? Confirmation is important. Please guys. confirm ሳይደረግ ምንም አይነት ትሬድ አትወሰዱ። markets can shift like this እንዳያችሁት አሁን እያያችሁት ላይቭ ነው ያየነው shift ሲያደርግ literally ያለ ኮንፈርሜሽን ትሬድ አታድርጉ። ሀብቶም አለ ብሮ ያለ ነው እንዴት ነህ? ሰላም ነው። ቫሊድ ሊሆን ይችላል ትሬዱ ከሆነ ለመናገር ነገር ግን I wouldn't take it because ከሬዚስተንስ በላይ ነው የዘጋው። so what's bitcoin doing? bitcoin ከፖይንት ኦፍ ኮንትሮሉ በላይ nice move nice okay so point of control በላይ ነው ያለው። this is locally bullish ነው የሆነ ለመናገር locally I repeat we are bullish until we lose POCን lose ከማድረጋችን በፊት we are bullish። ይሄንን አስተውሉ። on the 1 hour still we have 30 minutes to close። ከዚህ በታች 1 hour ያው higher time frame more relevant ነው እንደምታውቁት ከlower time frame አንፃር። so let's set up alerts here if we go above the recent high.
on MU ከኮንፈርሜሽን ውጪ ትሬድ አታድርጉ ጋይስ ያልኩበት ዋነኛው ምክንያት ይህ ነው። እዚሁ ትምህርታችንን በደንብ አይተናል የዛሬው ላይቭ ስትሪም ላይ ትሬዱን ቀድመን ወስደን ቢሆን ኖሮ ተበልተን ነበር ነው። አያችሁት? It's already going up higher. It already went above the recent high. ከዚህ በታች የሚዘጋ ከሆነ yeah the probability was this was the top. አሁን ግን already ከሃዩ በላይ ሄድን። So I guess this will pump. This is not a short trade. ያለ confirmation trade አናደርግም. Remember that. The next trade setup is at the anchored VWAP. እዚህ ጋር የሚደርስልን ከሆነ I'm gonna take it guys. I'm going to see of course the confirmation 15 ደቂቃ ካንድል ከዚህ በላይ ሄዶ ከዚህ በታች ሲሆን ማየት ፈልጋለሁ። 940 ላይ by the way 940 ላይ የምንሄድ ከሆነ እነዚህ ሊኩዊዲቲዎችን እንወስዳቸዋለን። and also ስለ SpaceX ጠይቃችሁኝ ነበር guys ትዝ ይላችኋል? SpaceX here we go. We have SpaceX. I'm looking for a short trade on SpaceX እዚህ region ላይ ሪአክሽኑን እናያለን። የፕራይሱን of course a bit lower ይሄዳል ብዬ አስባለሁ። ሾርት ትሬዱ እዚህ ጋር የሚሆንበት ዋነኛው ምክንያት ቶፕ ሪጅኑን ቮሊዩም ፕሮፋይሉን ስትሰሩት you have the value area low እዚህ ጋር ከሃዩ ደግሞ አንከር ቪው አፕ ስታገኘው it's just the perfect storm. This is the perfect storm ነው የሚባለው። ሚገርም በቃ the perfect storm የምንለው አይነት ትሬድ ነው። ሪአክሽኑን አይተን ነው of course ብሬክ ትሩ የሚያደርግ ከሆነ ቀጥታ የሚያልፍ ከሆነ no trade ግን እንደዚህ ወጣ ብሎ የሚመለስና እዚህ ጋር የሚያሳልፍ ከሆነ ጊዜ this is a short trade። አያችሁት? እንኳን አልወሰድነው ይሄንን ትሬድ ጋይስ እንኳን አልወሰድነው። What's Bitcoin doing? Bitcoin is moving sideways for now. 15-minute candle ወደ ላይ እየሄደ ነው። This is a nice reaction of the point of control. ይሄንን የሚይዘው ከሆነ Bitcoin can go up higher. That's my base case. SNDK Hynix 1421 ላይ ነው ሾርቱ ለመውሰድ የታሰበው። ይሄኛው ደግሞ ቅርብ ነው። የMU it's more interesting for me. The micron reactionን 1.2% ብቻ ነው ከዚህ በላይ መሄድ ያለበት። It's more interesting to me. SpaceX እንዳልኳችሁ ነው። Let me check the chat. What's good Robbie? Ziad ሰለሞን እንዴት ነህ? እኔ ደህና ነኝ እግዚአብሔር ይመስገን። እንዴት ነህ አንተ? I'm doing okay. እኔ በጣም ደህና ነኝ። ጋይስ ላይቭ ስትሪሙን ላይክ ካላደረጋችሁ ላይክ እንድታደርጉ በትህትና ጠይቃችኋለሁ። We are 31 people right now. ላይቭ ስትሪሙ ለ2 ሰዓት እየሄደ ነው። So I'm also getting a bit tired. ስለዚህ ላይቭ ስትሪሙን ከትንሽ በኋላ after 10 minutes hourly candle ይዘጋ ከዛ በኋላ እንጨርሰዋለን ላይቭ ስትሪማችንን። ላይቭ ስትሪማችንን ላይክ ካላደረጋችሁ ላይክ እያደረጋችሁ ሰብስክራይብ ካላደረጋችሁ ሰብስክራይብ እያደረጋችሁ የቢትኮይን የቡሊሽ or bearish ብያችሁ ነበር የዩኤስ ሴሽኑ። let's see the results. So bullish 54%, bearish 56%. So ዛሬ bullish ናችሁ. The majority part of you guys bullish ናችሁ. let's see ምን እንደሚፈጠር አብረን የምንመለከት ይሆናል። AI memory stocks like meme coins እያለ ነው someone. You are absolutely right. I agree with you. በጣም volatile ናቸው በጣም ማለት ነው። አያችሁት አይደል? እዚህ ጋር ልንወስድ ነበር ትሬዱን ግን we waited for confirmation. That's the intelligent part guys. እነዚህ አይነት ስቶኮችን ትሬድ ስታደርጉ be careful. ካፒታላችሁ ስቶፕ ሎሳችሁን በጣም be careful. Now the next trade short ለመውሰድ የታሰበው እዚህ ጋር ነው። በጣም አስጠሊታ ኮይን እንደ ሚም ኮይን ናቸው እያለ ነው። you're absolutely correct ግን ስቶኮች ስለሆኑ they make money. the meme coin they're not that much terrible. ይህንን የምልበት ምክንያት ደግሞ ከጠየቀኝ is because
they are not they are companies ገንዘብ ይሰራሉ እነዚህ ካምፓኒዎች እና ዝም ብሎ አይደለም ማለት ነው። SMH is bullish also. Nice. Let's see the 50 week moving average. እዚህ ጋር ይሄኛው የሚያሳየን ኢንዴክሱ ሜዠር የሚያደርገው this is 50 week. So I want an alert እዚህ ላይ ነው ሪጀክሽን በብዛት የሚያገኘው SMH እዚህ ጋር SMH the semiconductors ETF እዚህ ጋር ሪጀክሽን የሚያደርገኝ ከሆነ at the 50 week it's another % rally ይህ ማለት ደግሞ እዚህ ጋር it's just እዚህ ጋር መወስዶ ይመስለኛል የማይክሮንን Bitcoin is going down below its hourly candle is in 8 minutes. It looks like it's want to close below the POC, guys. If it closes below the POC, the 1 hourly candle, that's bearish. Which one you looking? I am confused. Salamon, I'm looking to take a short trade on Micron. Micron is a AI chip stock የሚሰሩ ናቸው ካምፓኒዎች ናቸው it's not a meme coin by the way I'm not trading meme coin SpaceX ምን አልከን ወንድሜ SpaceXን ሾርት ማድረግ ነው ፈልገው ነው ያልኳችሁ ጋይስ ለጠየቀኝ ጥያቄ SpaceX ሾርት ትሬድ እየፈለኩኝ ነው ግን in order to take that short trade SpaceX needs to ፓምፕ ማድረግ አለበት ከዚህ በኋላ ምን ያክል ፐርሰንት ሾርት ትሬዱን ለመውሰድ ከፈለግን 8% ፓምፕ ማድረግ ይኖርበታል so I don't know if it will arrive there እዛ ጋር የሚደርስ ከሆነ አላቅም የሆነ ለመናገር ምንም ማውቀው ነገር የለኝም let's take Fib retracement by the way Fib retracement from the high to the low from this high to the low 0.382 አለ So we have a lot of confluence points. Confluence አለ እዚህ ጋር ለዛ ነው ሾርት ለመውሰድ የፈለኩት የቶፕ ሬንጅ ቫልዩ ኤሪያ ያለው ነው ለዚህም ነው ሾርት ትሬድ ለመውሰድ የፈለኩት yeah so I'm looking to trade this today day trade ይሄኛው ይመስላል on Micron ኮሰርኩት ነግራችኋለሁ ቴሌግራም ቻናል ላይ ጋይስ ግን በጣም ቮላታይል ነው ቢ ኬርፉል በጣም ትንሽ ካፒታል ለምትጠቀመው እኔ ስቶፕ ሎሳችሁን ታይት አድርጉ Oh, understand the feeling. Yeah, man, I know. I made money, a lot of money with this AI trading. Micron and SNDK INXን ትሬድ በማድረግ ብዙ ገንዘብ ሰርቻለሁ ብዙ ገንዘብም ተበልቻለሁ so average more ገንዘብ ሰርቻለሁ ነገር ግን ብዙ ገንዘብም ያሳጣል እና be careful guys በጣም your stop loss ምናምን እኔ የሆነ ለመገር ትሬድ ባታረጉት ነው መምከር አልችልም ፋይናንሻል አድቫይስ መስጠት አልችልም ነገር ግን ይሄኛው ነው የኔ non financial advice ይሄ ነው sorry what about inflation came in as expectation ልክ እንደተጠበቀው ነው የመጣው ለዛም እዚህ ጋር እንደምትመለከተው ይሄ PPI ነው ነገ PPI ዴታ አለ ጋይስ በጣም ኢምፖርታንት ይሆናል ያ PPI ዴታ ኢንፍሌሽን year to year ላይ ብንሄድና ብንመለከተው let's see እዚህ ጋር አፕዴት ከተደረገልን into the cryptoverse ላይ inflation year over year let's see the data so it's slightly bullish የወጣው ዴታ ስለ ኢንፍሌሽን ነው ለመናገር let me load this load እናድርገውና ገና አፕዴት አልተደረገም የጁላይ ግን የወጣው ዴታ እንደምትመለከቱት እዚህ ጋር 3.4 ነው ኤክስፔክቴሽናችን 3.4 ነበረ so አሪፍ ነበር ዴታው የሆነ ለመናገር ለማርኬቶቹ it's kind of bullish የሆነ ዴታ ነው Micron is pump it up I want to take the short trade ግን እርግጠኛ አይደለሁም ጋይስ ይሄንን short trade መውሰድ we need to see the reaction ያስተማርኳችሁን እንዳትረሱ ብዙ ጊዜ ያወራነው ነገር እንዳትረሱ I'm not በ100% ይሄንን ትሬድ ወስዷለሁ እያልኳችሁ አይደለም I want to take this short trade ግን መወስድበት ብቸኛው ምክንያት እንደዚህ ወደ ላይ ከሄደ ዊክ ካደረገ 15 ደቂቃ ካንድሉ ከዚህ በታች ከዘጋልኝ ከዛ በኋላ እዚህ ጋር ትሬድ የሚያደርግ ከሆነ ሾርቱ ይወሰዳል ስቶፕ ሎሱ above the recent high
ከዛ በኋላ ቴክ ፕሮፊቱ it will I don't know I will let's see where is the take profits. Let's put it right here, maybe here, the region አካባቢ ላይ the risk to reward is amazing የሆነ ለመናገር ተመልከቱት። so risk የምናደርገው it's just small amount ከዛ ከደረሰ ነው ላይደርስ የሚችልበት probability አለ እንዳትረሱ እሱን። ግን ከዚህ ድረስ ዳምፕ የሚያደርግ ከሆነ it's just an 8% amazing trade. But remember these things are really volatile guys. እንደ ሚም ኮይን አይነት volatility አላቸው። አዋሌ ችግር የለም I'm glad ጠይቀህ ነበር መሰለኝ ከዚህ በፊትም ስለ SpaceX. I'm glad everything is clear for now. Awale, yo, if you want print money, go to the meme coin. No, I don't like trading meme coins. You know, I don't like trading meme coins. Yene reason aling, they don't make any earnings. Like nazi Micron and SNDK Hynexen, Samsung and nazi anek coin charu nazi stocks nacho. They make real money. Nam betam pumped up ስለሆኑ ነው short ማድረግ የምፈልገው እና ካምፓኒዎች ስለሆኑ ነው እነዛ አይነት ኮይኖች like meme coins I'm not going to trade them ነገር ገንዘብ የምከትበት ነገር አይደለም። so the hourly candle የአንድ ሰዓቱ ካንድል ከአንድ ደቂቃ በኋላ ይዘጋል። Bitcoin is trying to close above it አንድ ደቂቃ 30 ሰከንድ guys. Do you think it will close in or out? Let's see. Let's wait and see guys. Let's see what happens. Dump it lower. This manipulative move, it looks like it's working guys. The 4 hourly candle it looks like it's happening the same thing that happened tonight. Guys, like ካላደረጋችሁ live stream like እያደረጋችሁ look at ETH እያለ ነው ሰሞን ETHን እንመለከተዋለን። Let's check this 1 hourly candle ሲዘጋ value area no point of control POC from the whole range ከዚህ በታች የሚዘጋ ከሆነ it's bearish for the market. Bitcoin is dumping 13 second we're closing below it guys. Absolutely bearish. Manipulative move ዛሬ ጠዋት ቴሌግራም ቻናል ላይ ነግራችሁ ነበር guys. Check it out. ዛሬ ጠዋት ቴሌግራም ቻናል ላይ ነግራችሁ ነበር። check it out. ይሄኛውን እንደዚህ አይነት US ሴሽን ከመከፈቱ በፊት manipulative ሙቮች አሉ ብያችሁ ነበር። አያችሁት እንዴት እየተፈጠረ እንደሆነ? the hourly closure below point out አድርጌላችሁ ነበር guys. Damn. That's a bearish hourly close. That's a bearish hourly close. So let's look at Ethereum and Neona. Live streamaችን መጨረስ እንችላለን። Ethereum it's just bearish ለምናገር bearish ነው በጣም። It's live streamaችን ስንጀምር አንድ ነገር point out አድርጌላችሁ ነበር። Ethereum is doing literally the exact same thing guys. እመኑኝ በጣም ተመሳሳይ ነገር Ethereum እያደረገ ነው። እዚህ ጋር ቶፕ አውት ከማድረጉ በፊት bear market resistance ባንዱን እንከተተው ተመልከቱት። እዚህ ስር ለ27 ቀን ኮንሶሊዴት አደረገ ምንም ሳያደርግ literally ምንም ሳያደርግ Ethereum ኮንሶሊዴት አደረገ። ከዛ በኋላ ምን ተፈጠረ? ዳምፕ አደረገ። ምን ያክል ፐርሰንት? look at it 36%. check the price action locally አሁን ላይ ያለውን price action ይዩት። እዚህ ጋር ያሉት እንዳለ POC ጋር ሪጀክት ተደረገ። February to August point of control ላይ ነበር ሪጀክት ተደረገ። just bearish ተመሳሳይ ነገር እያደረገ ነው Ethereum. check it out ከዚህ ጊዜ ጀምሮ እስከዚህ 28 ቀን literally እየደገመው ነው እያደረገ ያለው ነገር እንደገና ዳምፕ የሚያደርግ ነው ይመስለኝ።
ከዚህ በኋላ ተመልሶ 30 ምናምን% ዳምፕ የሚያደርግ ከሆነ I don't know ግን ካደረገ 30% look at it it will be where below this low ይሄንን በጣም ለረጅም ጊዜ እያወራሁ የነበረበት ነገር ነው ከዚህ ከኤፕሪሉ ሎ በታች ኢቴሪየምን እናገኘዋለሁ ብያሮቻችሁ ነበር ሊደገም ይመስላል check it out the logarithmic regression ባንዱን ኢቴሪየም ላይ ይሄንን ስታመጡትና ስትመለከቱት ሁሉ ጊዜ ሰፖርት እንደሚያገኝ እናውቃለን በብዛት ነገር ግን my guess ምን ብያችሁ ነበር ከዚህ በታች እንወርዳለን ለመውረድ ሞከረን ይሄኛው ሎወር ባንዱ ላይ ሰፖርት አገኘን አሁን ግን የኔ ግምት ከዚህ በታች ምንወርድ ነው ይመስላል ይሄንን ስዊፕ አድርገነው ተመልሰን ወደ ላይ እንሄዳለን ብዬ ነው ኤክስፔክቴሽን so markets are dumping guys markets are dumping my short trades are looking good this የሆነን ለመናገር this looks like bearish check it out we went here we rejected ከላይ ከሚመጣው አንከር ቪው አፕ ሪጀክት አደረገን even when there is good news አሪፍ ዜና ወጥቶ ሬት ሃይክ ፕሮባቢሊቲ እንደማይኖር እየተረጋገጠ ቢትኮይን ዳምፕ እያደረገ ነው I don't know ከሲዝናሊቲ አንፃር ነው ይሄ ነገር እየተፈጠረ ያለው የሆነቱን እናውራ ከተባለ ከሲዝናሊቲ አንፃር ነው የትዴት አራዋና ሳይቻችኋለሁ ቅድም አቨሬጁን ስታደርጉት የሚድተርም ዩሱን ቤሪሽ እንደሆነ እናውቃለን so this is bearish look at it it's just rejecting from the lower demo ከሚመጣው ፓምፕ አደረገ whoa we are dumping guys we are absolutely dumping like crazy I mentioned this ዛሬ ጧት ላይ ሜንሽን አድርጌላችሁ ነበር ይሄንን እንዴት manipulative move እየተፈጠረ እንደሆነ don't fall for it ብያችሁ ነበር same thing is happening ከዚህኛው ካንድል በኋላ ትንሽም ዳምፕ ልናደርግ እንችላለን ከዛ በኋላ ግን same manipulation ወደ ላይ grind እናደርጋለን ከዛ በኋላ dump grind up dump there is a manipulation there is something going on here የሆነ ሰው አለ ማርኬት ሙቨሮች አሉ እዚህ ጋር የሚያንቀሳቅሱት ማርኬት ኖ ሰለሞን መለሰ ለጠየቅኝ ጥያቄ ዳምፕ ሲያደርግ አይደለም ሾርት መንገበው ፓምፕ ሲያደርግ ነው ሾርት መንገበው ማስተዋወስ ያለባችሁ ነገር አሁን ሾርት መግባት ማለት እኮ just betting ምንድነው betting against the trend reverse ሊያደርግ ይችላል በቀጥታ እኔ የሆነ ለመናገር ነም ፋይናንሻል አድቫይስ መስጠት አልችልም ፋይናንሻል አድቫይስ እኔ ማንም ሰው አይደለሁኝም ልሳሳት እችላለሁ ከዚህ በኋላ ቀጥታ 60 ሺህ እንገባ እንችላለን አንገባም እያልኩ አይደለም ነገር ግን from a technical analysis perspective from a trader perspective it's not the time to go short the time to go short was up here 65200 ላይ ሜንሽን ሳደርግላችሁ ቪዲዮዎችን ተከታተሉ ሼሮች አደርጋላችኋለሁ ትሬዶችን ሶስት እንደዛ አይነት ፖዚሽን ላይ ካልሆነ ኦሬዲ ኮ 1% ዳምፕ አድርገናል ከዩኤስ ማርኬት ከተከፈተ በኋላ አሁን አይደለም ሾርት የምንገባው የሆነ ለመናገር ጋይስ የሆነ ለመናገር አሁን አይደለም so don't make the same mistake that ብዙ ሰዎች ያደርጋሉ እና እንዳትሸወዱ ባካችሁ ጋይስ no mu is going down mu ወደ ላይ ትንሽ ቢሄድና ሾርት ብንገባ አሪፍ ነበር anyways guys አሪፍ ላይቭ ስትሪም ነበር ብዬ አስባለሁ እናንተ እንዴት አያችሁት ተመቻችሁ ወይ let me know in the chat ላይቭ ስትሪሙን እንጨርሳለን እኔ በጣም አሪፍ ጊዜ አሳልፌያለሁ ከእናንተ ጋር አዲስ ነገር ካለ ያው በቴሌግራም ቻናል እንደማሳውቃችሁ አትጠራጠሩ ማንኛውም ትሬድ በወሰድኩ ጊዜ ወዲያው ለእናንተ መጥቼ አሳውቃችኋለሁ ያ አሪፍ ጊዜ ነበረኝ እኔ በጣም ደስ ብሎኝ ነበር የዛሬው ላይቭ ስትሪም was productive 2 ሰዓት ላይቭ ስትሪም አደረግን guys amazing I think ላይቭ ስትሪሙን መጨረስ እንችላለን አሪፍ ጊዜ አሳልፌያለሁ ከእናንተ ጋር ጥያቄዎቻችሁን መልሻለሁ I hope this makes us a better trader እኔንም ራሴን እንዳሻሽል ያደርገኛል ከእናንተ ጋር አናላይዝ ማድረግ እናንተንም የተሻለ ትሬደር ስለሚያደርጋችሁ አመሰግናለሁ guys peace out ይመቻችሁ መልካም ቀን see you in the next update videos ciao so telegram ከመጨረሴ በፊት telegram channel ለመግባት ሊንክ let me just send that ቻቱ ላይ
ጆይን ላላረጋችሁ ጆይን እንድታረጉ where is it the chat is right here ቴሌግራም ቻናል ለመግባት ይሄኛውን ሊንክ መንካት ትችላላችሁ። ሙሌ አመሰግናለሁ። እኔም ከናንተ ጋር በመማማሬ በጣም ደስተኛ ነኝ። ከናንተ ጋር በማሳልፈው ጊዜም በጣም ደስተኛ ነኝ ነው ለመናገር guys. I'm really glad. I'm really happy. ጆይን ለማድረግ ቴሌግራሙን ይሄኛውን ሊንክ መጠቀም ትችላላችሁ። ምንም አይነት ቻርጅ የለውም፣ በነፃ ነው። So MU is pumping. So ይሄኛው በጣም አሪፍ ትሬድ ነው የሚሆነው የሚመስለኝ። If anything changes, I will let you know guys. Ciao, bye bye. መልካም ቀን ይሁንላችሁ። ስለ ጎልድ አውርተናል። ወደ ኋላ ተመልሰን